Адӕймаджы цард ӕнусон нӕу. Ӕмӕ мӕхи сӕ ныфсӕвӕрын иомӕй, ӕмӕ ӕз ӕгас куы нал уон, уӕддӕр ӕгас уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мӕ зарджытӕй уӕд та иунӕг, ӕмӕ дзы иунӕг зарӕг ӕгас куы уа, уӕддӕр цӕрдзӕн. Уӕддӕр уой мӕнӕ донӕртах хуызӕн ӕххуыс уыдзӕн Ирыстоны бӕласӕн, цӕмӕй хус ма кӕна. Зарӕг ӕртахти ӕнустӕй, зӕрдӕтӕй суры фӕллад. Зарӕг, дӕ сызгъӕрин рухсӕй базыдтон цардӕн йӕ ад. Зарӕг у царды хъӕбысы, уарзондзинадӕй ӕххӕст. Зарӕг цы бӕстӕйы хъуысы, амондджын уый у ӕрмӕст. Уалдзыгон бӕласы афтӕ бафарстон, зӕгъ-ма мын, зӕгъ-ма мын, ци уарзондзинад бӕласӕн йӕ цӕсгом ӕвастуат фӕрухси, фӕзындыл цъӕх сыфтӕртӕ. Бӕласӕн йӕ цӕсгом ӕвастуат фӕрухси, фӕзындыл цъӕх сыфтӕртӕ. Ӕз арвы кӕрӕтты афтӕ куы фарстон, зӕгъут-ма, зӕгъут-ма, ци уарзондзинад, цъӕх арвы иу кӕрон ӕваст уӕд фӕсырхи ӕмӕ скаст ӕрттивгӕ хур. Цъӕх арвы иу кӕрон ӕваст уӕд фӕсырхи ӕмӕ скаст ӕрттивгӕ хур. Ӕз-иу рӕсугъд циуы уӕд афтӕ фарстон, Сызгъӕрин фестай ды циу уарзондзинад, Циу дунад базарыд, йӕ базыртӕ сцагъта, Уӕлӕрвтӕм фӕтахти. Циу дунад базарыд, йӕ базыртӕ сцагъта, Уӕлӕрвтӕм фӕтахти. Зӕххӕн йӕ бынмӕ уидӕгты фарстон, Сымах та цы зӕгъут, циу уарзондзинад, Кӕсын уӕдӕмӕ дын сызгъӕрин ӕвзартӕ зӕххы цъар стыдтой. Уалдзыгон бӕласӕн сыфтӕр чи радта, цъӕх арвыл зӕрин хур кӕй коймӕ скасти, уый уарзондзинад у, уый уарзондзинад у, хӕзнаты хӕзнадӕр. Уый уарзондзинад у, уый уарзондзинад у, хӕзнаты хӕзнадӕр. Цъиуы дӕр заргӕйӕ тӕхын чи кӕны, уидӕгтӕ зӕххы цъар кӕй коймӕ стыдтой, уый уарзондзинад у, уый уарзондзинад у, нӕ исбон, нӕ амонд. Уый уарзондзинад у, уый уарзондзинад у, нӕ исбон, нӕ амонд. Уый уарзондзинад у, уый уарзондзинад у, нӕ исбон, нӕ амонд. Бузныг, Римӕ. Бузныг, Сослан. Фарнон бадзурӕт нӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ, нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Илурты Римӕ байгом кодта нӕ рӕсугъд изӕр. Римӕ, дӕ хорзӕх ӕвӕртӕ нӕ уазджыты цурмӕ ахиз. Уалдзӕг у афӕдзӕн йӕ диссагдӕр рӕстӕг. Ӕмӕ йын ӕнӕбауарзгӕ нӕй. Ӕрдз зымӕгон фынӕйы рӕхыстӕ аппӕрста, ӕмӕ уӕлдӕф фыццаг дидинджыты тӕфӕй байдзаг. Мӕргътӕ заргӕйӕ сӕ ахстӕтты кӕныныл фесты, фӕлмӕн уалдзыгон дымгӕ та йемӕ рбахаста ногдзинады ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ ныфс. Уалдзӕджы райгуырд Ирыстоны адӕмон поэт, зынгзӕрдӕ, курдиатджын поэт, зарджытӕ фыссӕг Чеджемты Ӕхсар. Национ телеуынад Осетия-Ирыстон уӕ хоны йӕ ног проект «Ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы дарин-мӕ». Къостайы бӕллиц сӕ зӕрдӕтыл хуыд у нӕ равдысты хъайтартӕн дӕр, у йӕ курдиатӕй дзыллӕйы зӕрдӕ чи ссардта ӕмӕ йӕ гыццыл цардӕй дӕр стыр кӕстӕриуӕг чи бакодта Ирыстонӕн, уыцы адӕймӕгты номыл. Чеджемты Ӕхсар ирон зарӕг йӕ удӕй фылдӕр уарзта. Уырдыг фӕлӕууыд. Арфӕйаг лӕггад ын фӕкодта бирӕ азты дӕргъы, ӕмӕ ныр Ӕхсары сфӕлдыстад зарӕджы базыртыл йӕхи бӕрзонд систа ӕмӕ уырдыгӕй арвы дидинӕгау фӕлгӕсы йӕ райдзаст райгуырӕн зӕхмӕ. Равдысты амонӕг у телекомпани «Осетия Ирыстон-ы» проекты автор, нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Секъинаты Альбинӕ. Ӕххуыс та мын кӕны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон театры ӕмӕ паддзахадон Дыгурон театры актрисӕ Цъуккиты Вероникӕ. Нӕ студимӕ ӕнӕзивӕг ӕрбамбырд сты бирӕ курдиатджын зарӕггӕнджытӕ, цӕмӕй ӕмхуызонӕй сӕ зӕрдӕйы уаг ӕмӕ хъӕлӕсӕй ссарой Чеджемты Ӕхсары кадджын ном. Афтӕ ма нӕ студийы уазджытӕ сты, Ӕхсары сфӕлдыстад уарзон кӕмӕн у, поэты куыд адӕймаг, куыд фыссӕг хорз чи зыдта, уыдон. Вероникӕ, цӕй уӕдӕ ам нӕ ныхас фӕуромӕм ӕмӕ байхъусӕм Ӕхсары рӕсугъд зарджытӕй иумӕ. Хӕдзӕртты цӕстытӕ судзынц, калынц ирдтӕмӕ. Ӕмыр мӕстӕ иунӕг рудзынг рухс кӕны мӕнӕ. Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Уымӕн ӕндӕуаты рудзынг рухс райсомты хъарм. Уымӕн ӕндӕуаты рудзынг ме нусон ӕфсарм. Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕ уарзтӕй судзы, судзы, ӕмӕ мысы дӕу. Ӕнӕуӕлӕ уыцы рудзынг, цард мын цардау нӕу. Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Ӕви судзаггаг маст? Ӕви судзаггаг маст? Диссаджы рӕсугъд зарӕг. Бузныг. Хъӕздыг у курдиӕттӕй Ирыстоны хъӕу Заманхъул. Сфӕлдыстадон тыхӕй дзы хайджын чи фӕци, уыдонӕй иу у Нижегородскы Пушкины номыл паддзахадон академион оперӕ ӕмӕ балеты театры солист Хъуысаты Сослан. Сослан Чеджемты Ӕхсар хуыдта йӕ райгуырӕн хъӕу Заманхъул йӕ уды цырагъ. Мах ӕй зонӕм, ды дӕр дӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕй акодтай Заманхъулы, нӕ? Ӕхсар ӕцӕгӕйдӕр Ирыстон тынг зӕрдиагӕй уарзта, уӕлдайдӕр та йӕ райгуырӕн хъӕу Заманхъул. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый бӕрӕг у ӕрмӕстдӕр ын йӕ зарджытӕм куы байхъусай, уӕд. Ӕз дӕр заманхъуйлаг дӕн ӕмӕ Ӕхсаримӕ разы дӕн. Заманхъул цӕгӕй дӕр у уды цырагъ йӕ алы цӕрӕгӕн дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Мах ӕй зонӕм, ды каст фӕдӕ Мӕскуыйы ГИТИС, нӕ? О, куы йӕ бамбӕрстон, мӕ цард сбӕтдзынӕн музыкӕимӕ, зарӕгимӕ, уӕд мӕ ахуыргӕнӕгимӕ Басажаты Светланӕимӕ уый мӕ сразӕнгард кодта ӕмӕ сфӕнд кодтон ацӕуын Мӕскуымӕ ӕмӕ ГИТИС-мӕ бахауын. Уӕдӕ дӕ куысты тыххӕй дӕр аныхас кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, оперӕмӕ цӕуынц ныр хистӕр фӕлтӕр. Ӕви кӕстӕр фӕлтӕр дӕр фӕцӕуынц? Мӕнмӕ дӕр раздӕр афтӕ касти, фӕлӕ фӕстаг дыууӕ-ӕртӕ азы мӕхӕдӕг дӕр фӕкӕсын, чи вӕййы зрительты хсӕн, ӕмӕ вӕййы дзы тынг бирӕ ӕргом фӕсивӕд. Дӕ куысты фӕдыл арӕхдӕр вӕййыс Мӕскуыйы, фӕлӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр нӕ рох кӕныс, ӕмӕ ам дӕр дӕ концертты ауынӕм, нӕ? Ам дӕр вӕййын. Хъыгагӕн, тынг арӕх нӕ, фӕлӕ куыд мӕ бон у, афтӕ архайын. Ӕхсары зарджытӕй нын цы балӕвар кӕндзынӕ? Абон уын балӕвар кӕндзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕрдӕйӕн зынаргъдӕр чи у, уыцы зарӕг, мӕ хъӕубӕстӕйы тыххӕй Заманхъулы зарӕг. Емӕ уӕдӕ дӕ хорзӕхӕй. Фыдӕлты заманы къул ма сызгъӕрин бӕстӕ йе рвхуыз къуыбырты ӕхсӕн. О, ацы хъӕубӕстӕ, о, ацы хъӕубӕстӕ, схаста йӕ хъӕбысы мӕн. Нӕ фӕрныг хистӕртӕн сӕ уӕздан ныхасы ам федтон царды ӕгъдау. Уӕд ме рыгон азты, уӕд ме рыгон азты амондджын чи уыд мӕнау. Цы азтӕ уыдысты, цы рухс бонтӕ згъордтой, чи мбӕрста цардӕн йӕ уӕз. Арвыл-иу цӕргӕстӕ уӕд зилахар кодтой, зӕххыл та кафыдтӕн ӕз. Фыдӕлты зарӕг ныл цы амондӕн бафтыд, амонд та зарӕгау тахт. Хур-иу кӕмӕ симдта, мӕй-иу кӕмӕ кафыд, уый уыд заманхъуйлаг цагъд. Рӕсугъд у Ирыстон йӕ дзыллӕйы хӕрзтӕй, Ир нын фӕцӕрӕд фӕрнӕй. Фӕлӕ ма зӕрдӕйӕн райгуырӕн хъӕубӕстӕй Уарзондӕр адджындӕр нӕй. Зӕрдӕ куыд тынг райы нӕ уалдзыгон бонтӕй, Амонд нӕм семӕ ӕртахт. Нӕ Иры бӕстӕмӕ Бузныг, Сослан, дӕ рӕсугъд зарӕгӕй. Ацы зарӕг йе рыгон бонтӕ йӕ зӕрдыл кӕмӕн ӕрлӕууын кодта, уый у нӕ дзӕбӕх уазӕг Дойаты Римӕ. Нӕ фӕрӕдидзынӕн, афтӕ куы зӕгъон, ирон литературӕйы сызгъӕрин стъалы, зӕгъгӕ, куы зӕгъон, уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ нӕ фӕрӕдидзынӕн. Мӕ мады мысинӕгтӕй иу дыууӕ ныхасы зӕгъон. Мӕ мад Гуыбиаты Суфрӕт тын уыди ахуыргӕнӕг, ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Ӕхсӕрдӕм райсомӕй дам ын изӕрмӕ ирон, ирон литературӕйы урочытӕ кӕ мӕ дзы никуы бафӕлладаид. Афтӕ, дам-иу, цыдӕртӕ дӕр, дам-иу фарста, мӕнӕ литературӕйы теорийӕ бирӕ цыдӕртӕ, стӕй, дам, ын уӕд ӕз афтӕ зӕгъын, Ӕхсар, цӕй мӕ ма мӕнӕ внеурочное занятие хонынц абон. Афтӕ ма фӕсурокты бадӕм ӕмӕ кӕнӕм. Мӕ уодом скъолайы раргом йӕ курдиат, фыста газеты дӕр, мӕнӕ къулы газеты дӕр, нывтӕ та йын-иу коллегӕ иууылдӕр сӕхимӕ уыдысты. Геор, о, Геор дӕр тынг курдиат. Йе мдзӕвгӕтӕ районы дӕр фӕзындысты. Афтӕмӕй Ӕхсар райрӕзыди, мӕ дзы рауади адӕмон поэт. Нӕ студийы сценӕмӕ тынг зӕрдиагӕй хонӕм нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Хуытыгаты Маринӕйы. Маринӕ, дӕ ныййарджытӕ Хъазыбег ӕмӕ Иринӕ тынг хӕларӕй цардысты Чыземты Ӕхсаримӕ. Ды дӕр хӕрзгыццылӕй хорз хъуыды кӕныс Ӕхсары, нӕ? Альбина афтӕ у, цӕгӕйдӕр Чыземты Ӕхсары хъуыды кӕнын мӕхи цас хъуыды кӕнын, уыйбӕрц. Гыццылӕй рынмӕ мӕ фыдимӕ Хуытгаты Хъазбегимӕ уыдысты ӕрыгон ӕрмӕ хӕлӕрттӕ. Дарддӕр мӕ мад Мыстулаты Иринӕимӕ куыстой иумӕ, бирӕ зарджытӕ скодтой иумӕ. Хсарӕн йӕ ныхӕстӕ, уымӕн йӕ музыкӕ мӕ тынг рӕсугъд зарджытӕ скодтой. Уалынмӕ мӕхӕдӕг дӕр аивады кусын куы райдыдтон, уӕд мӕнӕн дӕр Хсар ныффыста диссаджы зарджытӕ, диссаджы зарджытӕ. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ бынтон хӕстӕг цы зарӕг у, кӕцы хуыйны «Мӕ царды цин», уый ныффыста мӕныл ӕмӕ мӕ цардӕмбал Хъулаты Михалыл. Кӕддӕр ахӕм рӕстӕг разынди мӕ йӕ цӕстытӕй фӕцудыдта иу гыццыл, ӕмӕ ӕртӕ чъирийы куы кодтам, уӕд Ӕхсар дӕр уыди уазджыты хсӕн махмӕ. Ӕмӕ нӕ ракафын кодтой, ӕмӕ Ӕхсар бадти ӕмӕ тынг лӕмбынӕг нӕм касти, тынг лӕмбынӕг ацыди йӕ хъуыдыты кӕдӕмдӕр. Уалынмӕ иу дыууӕ къуырийы куы рацыди, уӕд мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ загъта: «Рин, ӕрбауай ма мӕм, ӕз дын радтон, кӕй ныффыстон, уый». Мӕ йӕм бацыдтӕн, ма мын уыцы цингӕнгӕ текст радта. Ӕз ӕм ӕркастӕн, фӕлӕ ницы афтӕ, ницы афтӕ мӕ хъус бадардтон, аластон ӕй нӕхимӕ ӕмӕ ӕмбисӕхсӕв куы уыди, иуылдӕр куы бафынӕй сты, уӕд ӕм ӕркӕсон, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕм ӕркастӕн. Ӕмӕ мӕм уӕд афтӕ бахъардта, афтӕ бахъардта ӕмӕ загътон, ай у уыдзӕн диссаджы зарӕг. Мӕ ма телефонмӕ дӕр фӕлӕбурдтон, бадзурон Хсармӕ ӕмӕ йын зӕгъон, цы диссаг ныффыстай, фӕлӕ ӕнафон уыди. Мӕ афтӕмӕй рауади мӕ сӕвӕрдтон уыцы зарӕг Заманхъуйлаг симд, зӕгъгӕ, афтӕ хуынди уыцы мелоди. Мӕ тынг мӕнӕ афтӕ куыд фӕзӕгъынц, фыдӕбон кӕнын дӕр ыл нӕ хъуыди уыцы зарӕг, афтӕ йӕхӕдӕг рауади. Мӕ уыцы зарӕг у мӕ царды цин. Мӕнӕн у тынг зынаргъ, тынг ӕй уарзын, стӕй адӕм дӕр тынг бирӕ бауарзтой. Кӕддӕр ӕз уӕлӕрвты кӕй агуырдтон, сӕрдыгон рӕсугъд бон кӕй базыдтон, уый зӕххыл ме стъалы куы разынди, мӕ цард ма ӕнӕуый уӕд нал хъуыди. Уый зӕххыл ме стъалы куы разынди, мӕ цард ма ӕнӕуый нал хъуыди. Сылгоймаг амондджын цӕмӕй вӕййы, арвы дуар куы байгом уа зӕрдӕйы, сызгъӕрин базыртыл нӕ фӕндӕгтӕ, зӕлдаг хуыз цъӕх нӕуыл нӕ фӕндӕгтӕ, сызгъӕрин базыртыл нӕ фӕндӕгтӕ, зӕлдаг хуыз цъӕх нӕуыл нӕ фӕндӕгтӕ. Не фсӕдынц хуримӕ хъазынӕй, арвы бын ацы зӕхх уарзынӕй. Не фсӕдынц хуримӕ хъазынӕй, арвы бын ацы зӕхх уарзынӕй. Чи кӕны фӕндон хорз уынаффӕтӕ, уыдоныл сӕмбӕлӕнт нӕ арфӕтӕ. Амонд уӕм ӕрцӕуӕд фарнимӕ, зӕрдӕйы рухс ӕмӕ карнимӕ. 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 Зӕрдӕйы рухс ӕмӕ карнимӕ. Уалдзӕг. Кӕлӕнгӕнӕг уалдзӕг. Уалдзыгон хурмӕ уарзондзинад дидинӕг калы ирд ӕмӕ хъӕздыгӕй. Уды арфдӕр къуымты ахизы, райхъал кӕны ӕнӕзынгӕ ӕнкъарӕнтӕ. Зӕрдӕрухс уарзынӕй цӕрынӕй Зӕрдӕ хаты зӕрдӕйы фӕдис. Йе, фӕлӕ ды кӕй бауарзтай, уымӕй Царды цымӕ амондджындӕр ис. Хурау тавы уарзондзинад дардыл, Царды цин йӕ рухс тынтӕй кӕлы. Амондджын дыууӕ зӕрдӕйы арвыл Уарзондзинад иу ахстон кӕны. Уарзондзинад диссаг у йӕ хурмӕ. Дидинджытӕ райхалынц хуыздӕр. Бахъӕр вӕййынц, бахъӕр вӕййынц дуртӕ. Талынг бӕлас рафтауы сыфтӕр. Хурау тавы уарзондзинад дарды, Царды цин йӕ рухс тынтӕй кӕлы. Амондджын дыууӕ зӕрдӕйы арвыл Уарзондзинад иу ахстон кӕны. Уарзондзинад райхӕлди мӕ риуы, Амонд та у уарзынӕй ӕххӕст. Амондджын йӕхи хӕдзары чи у, Царды цин дӕр уый бар у ӕрмӕст. Хурау тавы уарзондзинад дардыл, Царды цин йӕ рухс тынтӕй кӕлы. Амондджын дыууӕ зӕрдӕйы арвыл Уарзондзинад иуӕхстон кӕны. Хурау тавы уарзондзинад дардыл, Царды цин йӕ рухс тынтӕй. зӕрдӕйы арвыл уарзондзинад иуӕхстон кӕны. Зарӕг стъалы у бонты хъӕбысы, ӕмӕ йӕ фарн дӕр у бонты ӕнгас. Зарӕг уӕлзӕххӕй дӕлзӕхмӕ дӕр хъуысы, зарӕг нӕ дуджы, нӕ царды хъӕлӕс. Вероникӕ, ды та нӕ артисттӕ ма кӕс, ӕз нӕ уазджытимӕ ныхас кӕнон. Хорз. Ӕхсарӕн кӕстӕр ӕфсымӕры лӕггад чи фӕкодта царды, уый у нӕ уазӕг Уататы Зелим. Бузныг уын, Ӕхсарбеджы ӕрцыдмӕ дзӕбӕхӕй цӕрут. Ӕхсарбеджы махӕн чи балӕвар кодта, уыдон сызгъӕрин талатӕ суадзӕд. Ӕхсарбеджы дӕр сӕхимӕ кодтой махӕй, афтӕмӕй дзы бынӕт сто бынӕт хорзӕх цӕуӕд. Сӕ ӕфхо дӕр, се фсымӕртӕ дӕр хуыздӕр нӕ вӕййы, афтӕ алы ран дӕр сӕхи ӕвдисынц. Ӕмӕ сын бузныг. Ӕхсарбеджы тыххӕй бирӕ-бирӕ цыдӕртӕ и зӕгъӕн. Мӕн цыдӕртӕ не сты, фӕлӕ цардӕй ист хъуыддӕгтӕ. Адӕймаг-иу йемӕ искуыдӕм куы рацыдис, уӕд ӕппӕтӕй фылдӕр уарзта ирон ӕгъдау, ирон зард, ирон кафт. Ме-иу цӕссыг ӕруагъта. Ӕмӕ уыцы цӕссыгмӕ кӕсгӕ лӕг ӕмбӕрста, иу фарс сын ауадзӕн нӕ уыд, лӕг ӕй ӕмбӕрста, ай цавӕр адӕймаг у, уый. Зӕрдиагдӕр Ӕхсарбегӕй адӕймаг нӕ федтон. Ӕнӕгӕдон, уыдон цӕстмӕхъус ныхӕстӕ не сты, фӕлӕ йӕ алы рацыд дӕр, йӕ цӕстӕнгас дӕр алы ран ӕддейы дӕр ӕдде. Ме уынджы дӕр куы фӕцӕйцыд, уӕд йе рмӕцӕстыл ауад йӕ худ иуфарсырдӕм. Ме афтӕ ракс-бакс кодта ӕмӕ-иу кӕд федта искӕй тамако дымгӕ ерхӕй кӕй лӕппу, мӕм-иу цӕугӕ дӕр бакодтаид. Ме уый бафарстаид, мӕ дӕ нӕ хъӕуы, дӕхи афтӕ ма дар. Ӕмӕ йӕ ныхас та уыйас фӕлмӕн уыдис, мӕ адӕймаг афтӕ иста. Мӕ цӕмӕн иста, уый дӕр хионы ныхас кодта, ӕфхӕрӕн ныхас нӕ кодта. Ӕмӕ уый иууылдӕр цыдис, уыдон цыдысты Хсарбегӕй, Георӕй. Йӕ бон Хсары хуызӕн лӕгтӕ кӕй нал и, уый нӕ цардыл фӕбӕрӕг. Ӕмӕ ныл тынг фӕбӕрӕг, йӕ бон Хсары хуызӕн лӕгтӕ куы уаид иу дӕс, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Ирыстон, ирон адӕм ӕндӕрхуызон цӕриккой. Бирӕ хабӕрттӕ ныууагътам фӕстейы. Уӕдӕ хъӕздыгдзинады фӕдыл нӕ агайдта. Йӕ хъӕздыгдзинад уыдис ирон ӕгъдау. Йӕ кӕстӕртӕн ныууадза. Цалдӕр хатты афтӕ-иу абадтыстӕм, иу зӕрдиаг ныхас кодтам. Зӕрдиаг ныхас алы хатт дӕр кодтам. Ӕмӕ йын-иу афтӕ зӕгъын, Хсарбег, зӕгъын, уыцы хъуыд ныхӕстӕ кӕцӕй сисыс? Мадам, райсомӕй цыппар сахаты райхъал вӕййын. Мадам мыл афтӕ ныккӕлынц. Мадам ма иу гыццыл куы ацӕрин, бирӕ цыдӕртӕ, дам, мӕ фӕнды ныууадзын кӕстӕртӕн, ирон адӕмӕн. Мадам ма иу гыццыл куы ацӕрин, тынг тарсти, ма фӕуа йӕ фыстытӕ, мӕ сӕ иу кӕронмӕ ма ахӕццӕ кӕна. Тынг бирӕ ныхӕстӕ зӕгъӕн и, уыди сызгъӕрин адӕймаг, ирон адӕймаг, ӕмӕ йын бузныг абон мах хсӕн нал и, ӕмӕ бынӕттӕ ис бынат хорз. Бузныг, Селим, стыр бузныг. Нӕ студийы сценӕмӕ хонӕм нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Хадыхъаты Аллайы. сыгъзӕрин уарзт, дзуӕрттӕн иронау дзырдтон. Балц уыдис хӕстӕгӕй тард, амонд мӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Балцы уын искуы хӕстӕг ӕви дард, амонд ӕмӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, амонд мӕ цардмӕ хӕссы. Чеджемты Ӕхсарӕн йӕ фӕллой ирон литературӕйы бӕрӕг дары. Йӕ чингуытӕ «Сом хурагур», «Урс нымӕт», «Ӕртхурон», «Ирон зарӕг», «Чегем», «Царды мӕсыг» чиныгкӕсджыты зӕрдӕмӕ ӕнцонӕй ссардтой фӕндаг. Нӕ студийы уазӕг Чиныгуадзӕн рауагъдад Иры аивадон литературӕйы редактор Дзуццаты Зӕлинӕ. Зӕлинӕ, ды дӕр Ӕхсаримӕ бакуыстай, зонӕм ӕй, нӕ? Цалдӕр чиныджы дӕ къухтыл рацыдысты, афтӕ зӕгъӕн и? Фарнон бадзурӕд хорз адӕм. Алчидӕр йӕ царды исты фӕд ныууадзы. Чи хӕдзар саразы, чи бӕлас ныссадзы, чи хорз цот схъомыл кӕны. Адӕмон поэт Чежемты Ӕхсар та йӕ фӕстӕ ныууагъта йӕ рӕсугъд хъӕлӕс, йӕ мдзӕвгӕтӕ, йӕ зарджытӕ. Хуыцау ын цыдӕр ӕнахуыр миниуӕг радта. Мӕ уыцы миниуӕджы фӕрцы уӕлдай хуыздӕр ӕмбӕрста дуне, ӕнкъардта йӕ адӕмы рис, йӕ адӕмы цин. Цалдӕр чиныгӕн ын уыдтӕн редактор, ӕмӕ мӕм-иу диссаг касти хатгай хуымӕтӕг хъуыды, хуымӕтӕг ирон ныхӕстӕ, фӕлӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг цӕмӕн хизынц? Кӕцӕй ссары, цавӕр дунейӕ йӕм рацӕуынц йӕхи загъдау удылтайгӕ дзырдтӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Экзюпери кӕддӕр куыд загъта, самого главного глазами не увидишь, зорко только сердце. Ӕмӕ Ӕхсар дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕйы цӕстытӕй касти дунемӕ. Ӕхсаримӕ ӕнцон уыди кусын. Цы хъуамӕ бацамыдтаин ӕз ахӕм поэтӕн? Фӕлӕ диссаг цы уыди, мӕ алы ныхас дӕр, мӕ алы фиппаинагӕн дӕр аргъ кодта. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый мӕнӕн дӕр ӕхсызгон уыди. Йе взаг уыди тынг ирон, сыгъдӕг ирон ӕвзаг, нуарджын. Йӕ ацыд тынг фӕзынд ирон культурӕйыл, ирон литературӕйыл. Куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, эту нишу до сих пор никто не заполнил, к сожалению. Дзалаты Чызӕмты Ларисӕ рауагъдадмӕ ӕрбахаста Ӕхсары къухфыст ӕмӕ ныр цалдӕр азы лӕууы рауагъдады пъартфелы. Мӕ нӕ бон рауадзын нӕу. Нӕ нӕ фӕнды уый тыххӕй. Нӕ адӕмӕй адӕмы нӕ хъӕуы уый тыххӕй дӕр нӕ. Фӕлӕ нӕ республикӕйы ирон культурӕйӕн, ирон аивадӕн, ирон чиныгӕн, ирон ӕвзагӕн ӕхца нӕй. Мӕ йӕ ирон дзырд йӕхицӕн Хуыцауыл чи нымадта, уыцы адӕймагӕн нӕ бон йӕ чиныг рауадзын нӕу. Уый канд Ӕхсары проблемӕ нӕу, уый у се ппӕт ирон фысджыты проблемӕ дӕр. Ӕхсары чингуытӕ кӕм чи ис студийы, уыдон уе ппӕт дӕр хъуыды кӕнут. Ӕхсары чиныг-иу дуканийы тӕрхӕгыл ссарын нӕ уыд. Уайтагъддӕр-иу сӕ балхӕдтой адӕм ӕмӕ ӕз никуы федтон, мӕнӕ афтӕ лӕууынц, зӕгъгӕ, афтӕ уарзон уыди Ирыстоны адӕмӕн. Абон махӕн мӕнӕ нӕ равдыст у бӕрӕгбоны хуызы. Мах Ӕхсары рухс ном мысӕм, мӕнӕ йын йӕ рӕсугъд зарджытӕ адӕмы размӕ хӕссӕм ӕмӕ уыдон сты ахсджиаг темӕтӕ. Ныхас дӕр дзы нӕй нӕ, уыдоныл дзурын хъӕуы, кӕнын сӕ хъӕуы, фӕлӕ мӕн та фӕнды ӕмӕ та йӕм нӕ ныхас фӕуромӕм ӕмӕ рӕсугъд зарӕгмӕ хъусӕм, нӕ? Заманхъулы дам хъазты боны бӕласӕн йӕ дых нӕ тонынц. Ӕз ахӕм чызджы агуырдтон, рӕсугъдӕй хуыздӕр кӕй хонынц. Ох, ох, ӕз ахӕм чызджы не ссардтон. Ох, ох, рӕсугъдӕй хорздӕр кӕй хонынц. Ох, ох, ӕз ахӕм чызджы агуырдтон. Ох, ох, рӕсугъдӕй хорздӕр кӕй хонынц. Ӕз ахӕм чызджы агуырдтон, худгӕ цӕстытӕй чи кӕса. Ӕз ахӕм чызджы агуырдтон, мӕ цардмӕ уалдзӕг чи хӕсса. Ох, ох, ӕз ахӕм чызджы не ссардтон. Ох, ох, рӕсугъдӕй хуыздӕр кӕй хонынц. Ох, ох, ӕз ахӕм чызджы не ссардтон. Ох, ох, рӕсугъдӕй хуыздӕр кӕй хонынц. Ӕз ахӕм чызджы агуырдтон, ныййарӕджы рис чи мбара. Ӕз ахӕм чызджы агуырдтон, йӕ цин бинонтыл чи уара. Ох, ох, ӕз ахӕм чызджы не ссардтон. Ох, ох, рӕсугъдӕй хуыздӕр кӕй хонынц. Ох, ох, ӕз ахӕм чызджы не ссардтон. Ох, ох, рӕсугъдӕй хуыздӕр кӕй хонынц. Бӕласы дыргътӕ згъӕлгӕйӕ йӕ къалиутӕ ныссастысты, сыгъдӕг фӕндтӕ ма зӕрдӕйӕ сӕууон цъиутау фӕтахтысты. Ох, ох, зӕххӕн чызджы не ссардтон, Ох, ох, рӕсугъдӕй хуыздӕр кӕй хонынц. Ох, ох, зӕххӕн чызджы не ссардтон. Ох, ох, рӕсугъдӕй хуыздӕр кӕй хонынц. Заманхъулы дам хъазты боны бӕласӕн йӕ дыргъ нӕ тонынц. Ӕз ахӕм чызджы агуырдтон, рӕсугъдӕй хуыздӕр кӕй хонынц. Ох, ох, зӕххӕн чызджы не ссардтон. Ох, ох, рӕсугъдӕй хуыздӕр кӕй хонынц. Ох, ох, зӕххӕн чызджы не ссардтон. Ох, ох, рӕсугъдӕй хуыздӕр кӕй хонынц. Ӕз ахӕм чызджы агуырдтон, кӕстӕры зӕрдӕ чи мбара. Ӕз ахӕм чызджы агуырдтон, йӕ хистӕрты буц чи дара. Ох, ох, ӕз ахӕм чызджы не ссардтон. Ох, ох, рӕсугъдӕй хуыздӕр кӕй хонынц. Ох, ох, ӕз ахӕм чызджы не ссардтон. Ох, ох, рӕсугъдӕй хуыздӕр кӕй хонынц. Ох, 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 ох. Ныр ахӕм чызг Ирыстоны Ӕссардтон ӕз Елхоты. Нӕ равдысты ма абон хъуамӕ архайдтаид нӕ Ирыстоны адӕмон фыссӕг, журналист, поэт Даураты Дамир, фӕлӕ йӕ къухы нӕ бафтыд абон ардӕм ӕрбамбӕлын. Ныртӕккӕ техникон фӕрӕзтӕ тыхджын сты ӕмӕ хъусӕм ныртӕккӕ Дамирӕн йӕ ныхасмӕ, мӕнӕ ӕрбарвыста видео дзӕнгӕрӕг, нӕ? Афтӕ зӕгъӕм, мӕ йӕм бакӕсӕм. Ӕхсары тыххӕй дзурын мӕнӕн ӕдзухдӕр ӕхсызгон вӕййы. Йӕ ӕрымысын дӕр мын ӕдзух удыбӕстӕ скӕны. Уый тыххӕй ма кӕрӕдзи цас зыдтам, уыйбӕрц уыдыстӕм хорз ӕмбӕлттӕ. Кӕрӕдзийы цин нын цин уыди, кӕрӕдзийы хъыг нын хъыг уыди. Цал хатты сӕмбӕлдтӕн йемӕ, уыдонӕн сӕ фылдӕр ӕдзухдӕр мӕ цӕстыл ауайынц, ӕмӕ уын дзы иу цалдӕр тыххӕй радзурдзынӕн. Ӕппӕты разӕй Ӕхсаримӕ базонгӕ стӕм Хуымӕллӕджы астӕуккаг скъола. Галазты Ӕхсарбег нын литературон къорд сарӕзта, ӕмӕ уырдӕм алы рӕттӕй цыдысты. Иннӕ хъӕутӕй дӕр лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ, кӕцытӕ кодтой, фыстой радзырдтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕн иу Ӕхсар амыдта цыдӕриддӕр сфӕлдыстады сусӕгдзинӕдтӕй уыдонӕй. Мӕн Заманхъулӕй фылдӕр ничи цыдис дзӕнӕты бадинаг Дзиойты Мухтар, Чеджемты дыууӕ ӕфсымӕры Георымӕ, Ӕхсар, Бадриаты Никъала, Дзиойты Дауырик, иу чидӕртӕ се ппӕты мӕ зӕрды нӕ дарын. Фӕлӕ дзы ӕппӕтӕй тынгдӕр бӕрӕг дардта Ӕхсар, нӕ ахуыргӕнӕг, нӕ амонӕг Галазты Ӕхсар чи, уый дын иудзухдӕр Ӕхсары дӕнцӕгӕн хаста ӕмӕ ма кӕсут, йӕ рифмӕтӕ уе ппӕтӕй сыгъдӕгдӕр сты. Ӕхсар уыди сыгъдӕг ирон адӕймаг, ирон фыссӕг, бирӕ уарзта фыдӕлты гъдӕуттӕ, фыдӕлты намыс, фыдӕлты кад. Бирӕ аргъ кодта ирон ӕвзагӕн, Къостайӕн. Къостайы тыххӕй бирӕ стыр лӕгтӕ загътой, фӕлӕ дзы Ӕхсар куыд загъта, куыд лӕмбынӕг ныхӕстӕ дӕр загъта, афтӕ ничи загъта. Мӕн афтӕ загъта, дыууӕ Ирыстонӕн ис иунӕг зӕрдӕ, Къоста. Кӕй зонӕм, кӕй мысӕм, кӕй уарзӕм, иу иунӕ чи кӕны, кӕрӕдзийы нӕ чи ӕмбарын кӕны. Къоста рӕсугъд ӕмӕ кадджын цӕмӕй у, уымӕй рӕсугъд ӕмӕ кадджын у Ирыстон дӕр. Йӕ дзыллӕйы цины муртӕ, йӕ дзыллӕйы хъыгтӕ ӕмӕ сагъӕстӕй ӕнусон зарджытӕ чи сарӕзта. Махӕй фӕхъуыд стыр фыссӕг, нӕ литературӕ бирӕ фӕмӕгуырдӕр ис. Йе рнӕм ӕхсаргъуызон фысджытӕ кӕд фӕзындзӕнис, уый ӕз нӕ зонын, Хуыцаумӕ кувдзыстӕм. Иухатт Ӕхсармӕ радиокомитеты Дзӕуджыхъӕуы йӕ кабинетмӕ бацыдтӕн, ме баййӕфтон ӕртӕ сылгоймаджы. Мӕ сӕ сӕ ныхас хъӕдмӕ гӕсгӕ бамбӕрстон, уыдон Хуссар Ирӕй сты, уый. Мӕ кӕуӕгау Ӕхсарӕн дзырдтой, ме бамбӕрстон, сӕ лӕппу, се фсымӕр гуырдзиӕгтимӕ тохы фӕмард ис ӕмӕ йыл цӕмӕй Ӕхсар зарӕг ныффысса, уый. Ӕмӕ куы рацыдысты, уӕд Ӕхсар чи, уый йӕ стъолы асыкмӕ нывнӕлдта ӕмӕ дзы хос систа, дон рауагъта агуызӕй, ме банызта. Мӕн афтӕ зӕгъы, Дамир хорз дам уыди ӕмӕ дам сӕ ды дӕхӕдӕг нӕ фехъуыстаис, кӕннод дам дӕуӕн дӕр дӕ зӕрдӕ исты кодтаид. Ме мыс бакаст ӕмӕ йын фӕтӕригъӕд кодтой, мӕн ӕфсӕн сӕр дӕхицӕн та ды зӕгъын, зарӕг чи ныффысдзӕни. Ӕмӕ мӕм ӕрбакасти, цӕуылдӕр та хъуыды кодта, стӕй Дамир, ды-иу ныффысс, композитортӕ иууылдӕр мӕ хӕлӕрттӕ сты ӕмӕ музыкӕ скӕндзысты. Ӕмӕ куы фӕзиани, уымӕй фӕстӕмӕ афтӕ мӕм фӕкасти, цыма мын Хсар фӕдзӕхсгӕ ныккодта, зарӕг мын-иу ныффыссӕгӕ. Модыс дӕр уыцы зарӕг ныффыстон. Бузныг Альбинӕйӕн, уый йын хорз музыкӕ ныффыста, адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы. Иу саударӕг ус риссаг уыд йӕ хъарӕг. Уый уӕлмӕрды дзыназгӕйӕ куыдта. Дӕхиуыл та дын чи скӕндзӕни зарӕг? Чи ссардзӕн ӕхсар дӕу аккаг дзырдтӕ? Чегемы комы хурдзаст уӕлвӕзтӕ, ой, урсриу бӕлӕттӕ уым стахтысты, ой. Ӕмӕ ныррухси нӕ Иры бӕстӕ, ой. Уыдон ӕхсарӕн йӕ зарджытӕ сты, ой. Ӕмӕ тӕхынц, уӕдӕй нырмӕ тӕхынц. Уӕлӕуӕзты нӕ хӕхты зӕлтау зилынц, нӕ кӕстӕрты нын разӕнгард кӕнынц. Нӕ кӕрӕдзийы уарзынмӕ нӕм сидынц. Нӕ калдтой бӕлас. Зӕрин дуртӕй ӕхсар махӕн ныууагътай Ирон зарӕг, ирон рӕсугъд ныхас. Дӕ бӕлӕттӕ, дӕ зарджытӕ тӕхынц, Ӕрвдидинджытау ӕрвгӕрон ӕрттивынц, Чегемы цотӕн царды ныфс дӕттынц. Зӕдбадӕн мысӕм заман къулмӕ сидынц, Чегемы цотӕн царды ныфс дӕттынц. Зӕдбадӕн мысӕм заман къулмӕ сидынц. Ирон цард рӕсугъд у хистӕр ӕмӕ кӕстӕр амондӕй. Адӕмы хсӕн арфӕйы аккаг уый у, ӕмӕ хистӕр йӕ цӕсты кадджын кӕмӕн у, ӕгъдау ын чи дӕтты. Нӕ буц хистӕртӕ бирӕ азты буцӕй цӕрӕнт, сӕ рӕсугъд кӕстӕртӕм рухс цӕсгомӕй кӕсӕнт. Бирӕ нын цӕраты нӕ буц хистӕртӕ хой, Уӕ фарнӕй фӕрнджын ирон хӕдзӕрттӕ хой. Сымахӕй цӕуынц уӕ хорз кӕстӕртӕм хой, Хъӕбатырдзинад рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ хой. Сымахӕй цӕуынц уӕ хорз кӕстӕртӕм хой, Хъӕбатырдзинад рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ хой. Ацы дунейы адджынӕн баззадой, Фыдӕлты уӕзӕг райгуырӕн бӕстӕ ой, Терчы донӕй дӕр нӕ буц хистӕртӕ ой, Нӕ бафиддзыстӕм уӕ бирӕ хӕрзтӕ ой, Терчы донӕй дӕр нӕ буц хистӕртӕ ой, Нӕ бафиддзыстӕм уӕ бирӕ хӕрзтӕ ой. Нӕ Иры зӕхмӕ бӕрзонд уӕлӕрвтӕй ой, Хъызмӕджы дӕр зӕрин тын хауы ой, Ӕмӕ рӕсугъдӕй хистӕр зондӕй ой, Кӕстӕр амонд ӕфсир ӕфтауы ой, Ӕмӕ рӕсугъдӕй хистӕр зондӕй ой, Кӕстӕр амонд ӕфсир ӕфтауы ой. Цы нын баззади рӕсугъддзинадӕй ой, Нӕ фӕрныг царды уый байтаудзыстӕм ой, Нӕ буц хистӕртӕ мах фесконд ӕрцӕстой, Ӕрхуыссын кӕнын нӕ бауадздзыстӕм ой, Нӕ буц хистӕртӕ мах фесконд ӕрцӕстой, Ӕрхуыссын кӕнын нӕ бауадздзыстӕм ой. Нӕ буц хистӕртӕ мах фесконд ӕрцӕстой, Ӕрхуыссын кӕнын нӕ бауадздзыстӕм. Абон нӕ студийы уазджытӕ сты Ӕхсары хорз чи зыдта, йе сфӕлдыстад ын аргъ чи кодта, Ёсы дзӕбӕх адӕм. Уыдонӕй иу нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ, курдиатджын фӕндырдзӕгъдӕг ӕмӕ композитор Золойты Беллӕ. Бузныг, Альбина. Алы фӕндырдзӕгъдӕг дӕр, алы фыссӕг дӕр йӕхирдыгонау ӕмбары ӕрдз дӕр, уарзондзинад дӕр. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ Ӕхсар куыд ӕмбӕрста, уый тынг диссаг уыди. Йӕ алы ӕмдзӕвгӕ дӕр ын райс, ӕмӕ бакастӕй ӕмӕ дзы ницы райстай, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ уыди. Йӕ фӕлмӕн ныхас, йӕ зондджын ирон ныхас, йе уыдӕттӕ адӕймаг нӕ ферох уыдзӕн. Бирӕ зарджытӕ ныффыстон, мӕнӕ ацы чиныг куы рахатын, уӕд сӕ афтӕ птичкӕтӕ сыл кӕнын бай. Фыдынд нӕ рауадысты уыцы зарджытӕ, мӕнӕ фыды кадӕг, зӕгъгӕ, уыди. Стӕй мӕнӕ фӕстагмӕ ныффыстон Сӕлбити Акимӕн. Уыцы уыцы сборникы йӕ ссардтон. Ацы ныхӕстыл куыд ничима скодта зарӕг, зӕгъгӕ. Мӕ уый зоны, кӕдӕм нӕ ркӕндзӕн Хуыцау, уый зоны Хуыцау, зӕгъгӕ, ахӕм ӕмдзӕвгӕ. Ӕмӕ та уыцы зарӕг дӕр мӕм афтӕ кӕсы, тынг рӕсугъд рауади. Фыццаг зарджытӕ мӕнӕ Цоппойты Валодя кӕй ныффыста, адӕмы зӕрдӕмӕ афтӕ ныххаудысты, нӕ, уыдон диссаг уыдысты, диссаг. Мӕ уый фӕстӕ та уый ногӕй та райгом и йӕ зӕрдӕ, ногӕй та ацы зарӕг, ацы ӕмдзӕвгӕ иннӕтӕй дӕр хуыздӕр. Ӕмӕ махӕн нӕ фаг кӕны. Ӕхсар раджы ацыди. Ацы цардӕй цалынмӕ мах цӕрӕм, уӕдмӕ нӕ зӕрдӕйы уыдзӕн. Хер ноджы чи фыссы, уыдон дӕр иу гыццыл уыцырдыгонау куы фыссиккой, ӕрдз дӕр куы мбариккой, уарзондзинад дӕр куы мбариккой, афтӕ мӕ фӕфӕнды. Бузныг, Беллӕ. Мӕнӕ ӕрдӕбон кӕцы зарджыты тыххӕй загътай, ахӕм рӕсугъд зарӕг нын ныртӕккӕ мӕнӕ нӕ сценӕмӕ рахӕсдзӕн Лалыты Хъазыбег. Рӕсугъд зарӕг, уарзондзинады зарӕгмӕ йӕм байхъусӕм. Альбина, нӕ уазӕджы иу цӕмӕйдӕр афӕрсон. Хъазыбег, куыд дӕм кӕсы, ӕнӕуарзондзинадӕй цӕрӕн ис? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн ис, фӕлӕ уый ӕххӕст цард нӕ уыдзӕнис, ӕххӕст ахорӕнтӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕй нӕ уыдзӕни хайджын. Уымӕ гӕсгӕ ис, фӕлӕ ӕвзӕр. Ис афтӕ зӕгъӕн. Чеджемты Ӕхсары зарджытӕй ис цалдӕр дӕ репертуары. Уарзондӕр дын сӕ кӕцы у? Се ппӕт дӕр уарзон сты. Уымӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон нӕ рауагъды сӕр Чеджемты Ӕхсар стыр кадыл нымайын, мӕ репертуары кӕй сты, стыр кадыл мӕхицӕн нымайын. Ӕхсарӕн йӕ чиныг дӕр куы бакӕсын, йӕ иуӕмдзӕвгӕ дӕр, уый дӕр ма цавӕрдӕр хуызы байдзаг кӕны уарзондзинадӕй райгуырӕн бӕстӕм, Ирыстоны зӕхмӕ, уӕвгӕ йӕхӕдӕг йӕ дзырдтӕ, йӕ ныхӕстӕ, йе сфӕлдыстад сты, ис дзы фенӕн ӕмӕ банкъарӕн цӕргӕсты тӕхӕн, ирон зӕххы сой ӕмӕ рӕсугъддзинад. Алы дзырды дӕр, алы дзырдбасты дӕр стыр сӕрыстыр дӕн, кӕй мын ис ахӕм фадат ӕмӕ кӕй ис мӕ репертуары йӕ зарджыты. Хъазыбег, абон та нын кӕцы зарӕг балӕвар кӕндзынӕ? Ӕхсызгонӕй балӕвар кӕндзынӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ, уымӕн ӕмӕ мӕн не сты. Уыдон сты адӕмы, уымӕн ӕмӕ зарӕгӕн йӕ автортӕ Ирыстоны зындгонддӕр, зӕриндӕр дыууӕ фырты Соппойты Валодя ӕмӕ Чеджемты Ӕхсар, уыдон сты Ирыстоны. Се сфӕлдыстад дӕр мах у не ппӕты дӕр. Уӕ размӕ уын рахӕсдзыстӕм сыгъзӕрин азтӕ. Алчидӕр ӕмбары, ӕнкъары, фӕсивӕд гӕнӕн ис ӕмӕ нӕ, фӕлӕ ас адӕм ӕмбарынц, ӕнкъарынц зӕрдӕйӕ алы уысм дӕр, алы сахат дӕр, алы аз дӕр куыд сыгъзӕрин у, уый. Табуафси. Мӕй сабыр фӕтулы ӕврӕгъты хъӕбысы, цӕмӕн у цымӕ ӕнкъард? Кӕд уый дӕр мӕ хуызӕн йӕ уарзоны мысы, фӕлӕ у йӕ уарзон дӕр. Тӕхынц Тӕхынц ӕнӕнцой сыгъзӕрин азтӕ, О, рухс амонд кӕм дӕ. Фӕзын ӕмӕ мын дӕ уарзтӕй райхал мӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ. Зӕрдӕ уарзгӕйӕ взонг у ӕмӕ фесӕфы зын. Уарзондзинады сӕууон хуры бын ӕнцондӕр у цӕрын. Уарзондзинады сӕууон хуры бын ӕнцондӕр у цӕрын. О, уӕлӕ зӕринмӕ ӕрхӕндӕг цӕй ма кӕн уартӕ чызгайӕн йӕ уат. Мӕ сӕууон рухс хурӕн йӕ рудзгуытӕ бакӕн ӕмӕ йын салӕмттӕ ратт. Тӕхынц ӕнӕнцой сыгъзӕрин азтӕ, о рухс амонд кӕм дӕ. Фӕзын ӕмӕ мын дӕ уарзты райхал мӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ. Зӕрдӕ уарзгӕйӕ взонг у ӕмӕ фесӕфы зын. Уарзондзинады саулох хуры бын ӕнцондӕр у цӕрын. Тӕхынц ӕнӕнцой сыгъзӕрин азтӕ, о рухс амонд кӕм дӕ. Фӕзын ӕмӕ мын дӕ уарзтӕй райхал мӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ. Зӕрдӕ уарзгӕйӕ взонг у ӕмӕ фесӕфы зын. Уарзондзинады саубон хуры бын ӕнцондӕр у цӕрын. Уарзондзинады саубон хуры бын ӕнцондӕр у цӕрын. Радиокомитеты кусгӕйӕ Ӕхсар бирӕ азты дӕргъы фембырд кодта нӕ фольклоры хъӕздыг бынтӕй рохуаты цы стыр хӕзнатӕ баззадысты, уыдон. Адӕмон сфӕлдыстады хӕзнатӕ нӕдӕр зӕронд кӕнынц, нӕдӕр сын адзалы бон ис. Уыдон зӕрдӕрухсы цырӕгътӕ сты нӕ фидӕнмӕ фӕндагыл, дзырдта-иу Ӕхсар. Зарӕг зӕдты чындзӕхсӕв. Чеджемты Ӕхсар фыццаг хатт куы фехъуыста, уӕд йӕ цӕссыг нӕ баурӕдта. Мӕнӕн дӕр уӕлдай зынаргъ у ацы зарӕг. Фыццаг хаттӕй адӕмы размӕ рахаста мӕ фыд, нӕ республикӕйы адӕмон артист Цугкиты Солтан. Мӕнӕн Чеджемти Ӕхсари сфӕлдистадӕ ӕй уарзон, хъӕбӕр уӕрӕх ӕма хъаурӕгин ӕй. Мӕнӕ хӕчи зарӕг ку фӕккӕнун, гье уӕддӕр ме уӕлдай ӕнкъарӕнтӕ бахезуй, уӕлдай хъаурӕ мин раттуй. Бӕргӕ абони фиццагӕй ка зардта Цъуккити Султанӕ йӕхуӕдӕг ку разардтайдӕ, фалӕ гӕнӕн нӕййес. Музыкӕ хъӕбӕр хъаурӕгин ӕй. Цалинмӕ зартӕ цӕрунцӕ, уӕдмӕ адӕймаги ном дӕр цӕрдзӕнӕй идарддӕр. Фсатийы буц чызг Базина. Уымӕй рӕсугъддӕр кӕм уыд. Иу бонӕн йе мсӕрзӕдтимӕ Лӕгты дзуар курӕг фӕзынд. Иу бон ӕм йе мсӕрзӕдтимӕ Лӕгты дзуар курӕг фӕзынд. Барджыты цин ӕмӕ тугӕй кӕрдӕг ӕмри хизӕджы рыст. Лӕгты дзуар урсбарц ӕфсургъӕй Фсатийы дуармӕ ӕрхызт. Лӕгты дзуар урсбарц ӕфсургъӕй Фсатийы дуармӕ ӕрхызт. Мады дзуар хурварс кӕм бадти, Зӕдтӕ уым сарӕзтой хъазт. Уарзтам зӕронд ӕфсати, Мидбылты худгӕйӕ каст. Разгӕмтты рацыд Базина, Диссаг йӕ бакаст йӕ ком. Зӕдтӕ сӕ ног чындзы цинӕй Систой сӕ зарӕг бӕрзонд. Зӕдтӕ сӕ ног чындзы цинӕй Систой сӕ зарӕг бӕрзонд. Циндзина зарӕгӕй кадджын, Не гъдауӕй намысджын лӕг. Елиа чындзы ӕмдзуарджын, Уацилла къухыл хӕцӕг. Симынц нӕртон симдӕй зӕдтӕ, Цуайнӕгты нарт фыдтӕрсы, Рог дымгӕ арвы бӕрзӕндтӕм Фӕндыры зӕлтӕ хӕссы. Бон ӕмӕ ӕхсӕвы арӕн мӕйӕ фӕлмӕн рухс кӕлы. Зруджы зӕрин мады Майрӕм зӕдты фӕндараст кӕны. Зруджы зӕрин мады Майрӕм зӕдты фӕндараст кӕны. Уыцы бон Иры цыртау уыд, уый нӕ чындзӕхсӕвты уӕд. Цард нӕ сызгъӕрин науыл, амонды фурдмӕ хӕссӕг. Уыцы рӕсугъд боны хъармӕй зӕхх цыма хъарм у ныр дӕр. Зӕдтӕ мӕ дауджыты фарнӕй Ирыстон цӕр ӕмӕ цӕр. Зӕдтӕ мӕ дауджыты фарнӕй Ирыстон цӕр ӕмӕ цӕр. Зӕдтӕ мӕ дауджыты фарнӕй Ирыстон цӕр ӕмӕ цӕр. Йӕ зарджытӕй иу дӕр ахӕм нӕ уыди, мӕ адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг чи не ссара. Дзуццаты Зигойы зарӕг Ирыстоныл куы айхъуысти, уӕд ӕм адӕм ӕнӕцӕссыгӕй хъусын нӕ фӕрӕзтой. Ӕз та дис кодтон, йӕ къухы куыд бафтыди, кӕддӕр Терчы знӕтуылӕнты чи фесӕфт, уыцы ӕрыгон лӕппуйы уды рыст равдисын, йӕ сусӕг уарзоны сусӕг хъуыдытӕ адӕммӕ бавдисын ӕмӕ сыл адӕмы зӕрдӕтӕ куыд фӕриссын кодта. Мӕхӕдӕг ӕвдисӕнтӕн Дзуццаты чындзӕхсӕвы Зигойы зарӕг кодтой ӕмӕ сылгоймӕгтӕ сыстадысты ӕмӕ лӕугӕйӕ хъуыстой зарӕгмӕ. Хистӕртӕ та сӕрмагондӕй сидт рауагътой Ӕхсары номыл. Сӕбӕтхъуаты Хъазыбеджы, Хъуысаты Петройы, Таутиаты Соломаны зарджытӕ дӕ хуыдзабырты базыдтон цӕуын Верочкӕйы зарӕг. Уыдонӕй уыцы зарджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, махӕй алчидӕр зоны ӕмӕ сӕ уарзы. Адӕмы ахӕм бирӕ уарзта, нӕ? Ӕмӕ адӕмы рыст дӕр йӕ зӕрдӕмӕ тынг иста. Ну, сӕ циныл та цин кодта, кадджын адӕмыл ӕрхъуыды кодта зарджытӕ, чи нал и, уыдоныл. Ӕмӕ уый ӕнцон фыссӕн у. Алкӕйы хъуыддаг зындзинад йӕ зӕрдӕмӕ иста. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕд уый тыххӕй раджы ахицӕн и, афтӕ зӕгъын, афтӕ мӕм кӕсы. Чи зоны, ӕмӕ уый дӕр у. Мӕнӕ бирӕ артисттӕ ӕрбамбӕлыд ӕмӕ та рӕсугъд зарӕгмӕ байхъусӕм. Уый фӕстӕ нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм. Кувӕджы куывд фехъуысти уӕларвмӕ, фехъуысти уӕларвмӕ, гъей. Цин ӕрцыди мӕ фӕрныг хӕдзармӕ, мӕ фӕрныг хӕдзармӕ, гъей. Хорз кӕстӕртӕй мӕ цард у ӕвӕсмон, мӕ цард у ӕвӕсмон, эй. Цин ӕрцыди, ӕгас цу, мӕ бӕлццон, ӕгас цу, мӕ бӕлццон, эй. Дурджын бӕрзонд цӕй дардыл фӕлгӕсы, цӕй дардыл фӕлгӕсы, эй. Ӕргом дзуар дам ӕнгом цард ӕрхӕссы, ӕнгом цард ӕрхӕссы, эй. Хорз кӕстӕртӕй мӕ цард у ӕвӕсмон, мӕ цард у ӕвӕсмон, эй. Цин ӕрцыди, ӕгас цу, мӕ бӕлццон, ӕгас цу, мӕ бӕлццон. Чи-иу кодта дӕуӕндмӕ тӕхуды, дӕуӕндмӕ тӕхуды, Буц ныййарӕг мидбылты куы худы, мидбылты куы худы. Фарны хӕдзар у хистӕрӕй кадджын, хистӕрӕй кадджын, эй. Хистӕры цард та кӕстӕрӕй адджын, кӕстӕрӕй адджын, эй. Ацы зӕххыл хъазуатӕй фӕкуыстон, хъазуатӕй фӕкуыстон, эй. Зӕххы улӕфт хуымгӕнгӕйӕ хъуыстон, хуымгӕнгӕйӕ хъуыстон, эй. Хурмӕ тавта йӕ сызгъӕрин цалхӕй, йӕ сызгъӕрин цалхӕй, эй. Хур мӕм касти мӕ ауӕдзы хахӕй, мӕ ауӕдзы хахӕй, эй. Зӕхкусӕгӕн йе фсӕн бӕх йӕ дарӕг, йе фсӕн бӕх йӕ дарӕг, эй. Рухс уалдзӕгау мӕ зӕрдӕйы зарӕг, мӕ зӕрдӕйы зарӕг, эй. Хорз кӕстӕртӕй мӕ цард у ӕвӕсмон, мӕ цард у ӕвӕсмон, эй. Цин ӕрцыди, ӕгас цу, мӕ бӕлццон, ӕгас цу, мӕ бӕлццон, эй. Акӕсут-ма, Зикка у обауӕй, Зикка у обауӕй, эй. Фӕндырдзагъд куы хъуысы мӕ фӕрныг хӕдзарӕй, мӕ фӕрныг хӕдзарӕй, эй. Хорз кӕстӕртӕй мӕ цард у ӕвӕсмон, мӕ цард у ӕвӕсмон, эй. Цин ӕрцыди, ӕгас цу, мӕ бӕлццон, ӕгас цу, мӕ бӕлццон, эй. Хорз кӕстӕртӕй мӕ цард у ӕвӕсмон, мӕ цард у ӕвӕсмон, эй. Цин ӕрцыди! Ӕгас цу, мӕ бӕлццон! Ӕгас цу, мӕ бӕлццон! Ӕгас цу, мӕ бӕлццон, эй! Ӕгас цу, мӕ бӕлццон! Адӕймагӕн йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд зӕрдӕйы базыртӕ сты. Зӕрдӕйӕн базыртӕ куы уа, уӕд та цӕрын ӕнцон у. Афтӕ-иу арӕх дзырдта Ӕхсар. Уӕлдай бынат йӕ зӕрдӕйӕ ахста мады фӕлгонц. Бирӕ зӕрдӕбын зарджытӕ ис мады тыххӕй Ӕхсары ныхӕстыл. Уыдон се ппӕт дӕр адӕймагӕн райхъал кӕнынц йӕ сыгъдӕгдӕр мысинӕгтӕ, мады фӕлмӕн хъӕлӕс, йе гъуыссӕг ӕхсӕвтӕ, йӕ къухты рӕвдыд, йе стыр уарзондзинад хъӕбулмӕ. Хъӕбулы стыр цин цы амонд дӕтты, Ӕз уый агуырдтон арвы кӕрӕтты, Ӕз уый агуырдтон мӕ хуыздӕр азты, Сызгъӕрин хуры фӕлмӕн ыскасты. Хъӕбулӕй амонд цӕй тынг зынаргъ дӕ, Бӕрзонд уӕлӕрвтӕй мӕ дзырдмӕ тахтӕ, Зӕрдӕйы ныхас уӕлӕрвтӕм хъуысы, Ныр хурау худыс мӕ хъарм хъӕбысы. Хъӕбулӕй амонд зӕрдӕйы мӕсыг, Хъӕбулӕй амонд мӕ цины цӕссыг. Ӕз ӕй агуырдтон хӕххон уӕлвӕзты, Ӕрвдидинджыты сӕууон ныхӕсты. Хъӕбулӕй амонд цӕй тынг зынаргъ дӕ, Бӕрзонд уӕлӕрвтӕй мӕ дзырдмӕ тахтӕ, Зӕрдӕйы ныхас уӕлӕрвтӕм хъуысы, Ныр хурау худыс мӕ хъарм хъӕбысы. Мӕн афтӕ фӕнды, мӕ адджын кӕстӕр, Бирӕ куыд уарзай нӕ Иры бӕстӕ, Ирон лӕджы ном бӕрзонд куыд хӕссай, Фыдӕлты зӕххӕн цытӕн куыд бӕззай, Хъӕбулӕй амонд цӕй тынг зынаргъ дӕ, Бӕрзонд уӕлӕрвтӕй мӕ дзырдмӕ тахтӕ, Зӕрдӕйы ныхас уӕлӕрвтӕм хъуысы, Ныр хурау худыс мӕ хъарм хъӕбысы. Уалдзӕг рӕсугъд у йӕ худгӕ хурӕй, Ныййарджытӕ та сӕ буц хъӕбулӕй. Цы хур мыл ракаст, цы цин ӕрцыди, О, уыцы амонд нырмӕ кӕм уыди? Хъӕбулӕй амонд цӕй тынг зынаргъ дӕ, Бӕрзонд уӕлӕрвтӕй мӕ дзырдмӕ тахтӕ, Зӕрдӕйы ныхас уӕлӕрвтӕм хъуысы, Ныр хурау худыс мӕ хъарм хъӕбысы. Хъӕбулӕй амонд цӕй тынг зынаргъ дӕ, Бӕрзонд уӕлӕрвтӕй мӕ дзырдмӕ тахтӕ, Зӕрдӕйы ныхас уӕлӕрвтӕм хъуысы, Ныр хурау худыс мӕ хъарм хъӕбысы. Зӕрдӕйы ныхас уӕлӕрвтӕм хъуысы, Ныр хурау худыс мӕ хъарм хъӕбысы. Мӕхе комкомдзӕгтӕй чи схъомыл кодта, ёсы мады тыххӕй куы низзӕгъон, уӕд раст нӕ уыдзӕн. Сидзӕрӕй баззад ӕмӕ сидзӕрты фӕхъомыл кодта ӕмӕ йӕ цард тынг бахсыста. Науи та уыди фӕлмӕн, уӕздан сылгоймаг. Ныффыстон зарӕджы ныхӕстӕ нӕхимӕ цӕуын, зӕгъгӕ. Хёсы зарӕг у мӕ зарджыты уарзондӕртӕй иу. Нӕхимӕ цӕуын. Мӕ размӕ мӕ мад рауайдзӕн мидбылты худгӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕд нӕ рауайдзӕн, уӕддӕр мӕнмӕ мӕ хъуыдытӕ афтӕ кӕсы, цыма рауайдзӕн. Цыма абон дӕр ӕгас у, ӕмӕ ӕз йемӕ уынаффӕ дӕр кӕнын, зондӕй дӕр ӕй фӕрсын, ӕгъдау дӕр ын дӕттын. Ӕмӕ уыцы зарӕг мӕ удӕн у ӕнцон. Иу хатт ӕм байхъусон, дыууӕ хатты, ӕртӕ хатты, уӕддӕр дзы не фсӕдын. Уымӕн мӕ мӕ мад ӕрвыст у. Мӕ уарзон хъӕумӕ мӕн хоны абон быдираг фӕндаг. Ӕмӕ та райхӕлд ӕрвдидинӕгау мӕ зӕрдӕйы уаг. Чындздзон чызджытау ӕрвдидинджытӕ бӕрзонд гуыбыртӕй. Мӕ размӕ згъорынц тӕмӕнтӕ калгӕ ӕнгом дзыгуыртӕй. Мӕн уарзондзинад йӕ рухс базыртыл цы хъӕумӕ хӕссы, Уым ацы бонмӕ мӕ ныййарӕг мад ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ӕз дӕр-иу афтӕ кӕддӕр мӕ буц мад дӕ размӕ згъордтон. Дӕ фӕлмӕн бакаст, дӕ рӕвдыд ныхас нӕ ферох кодтон. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ ды срӕсугъд кодтай дӕ къухты хъармӕй. Амонды дуар мын ды байгом кодтай ирон ӕфсармӕй. Мӕн уарзондзинад йӕ рухс базыртыл цы хъӕумӕ хӕссы, Уым ацы бонмӕ мӕ ныййарӕг мад ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Мӕнӕу зад хуым йе фсирты змӕлдӕй мӕ фӕллад суры. Зонды хъӕлӕсӕй сызгъӕрин быдыр дӕ ном сдзуры. Цӕй амондджын у уымӕн йӕ къона, йӕ цӕрӕн бынаты. Кӕм рауайдзӕн мидбылты худгӕ йӕ ныййарӕг мады. Мӕн уарзондзинад йӕ рухс базыртыл цы хъӕумӕ хӕссы. Уым ацы бонмӕ мӕ ныййарӕг мад ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Мӕн уарзондзинад йӕ рухс базыртыл цы хъӕумӕ хӕссы, Уым ацы бонмӕ мӕ ныййарӕг мад ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Мадыл нӕ цалмӕ цал зарӕджы ныффыста. Ӕмӕ уый дӕр мады хъармдзинад дарддӕр хаста. Ӕмӕ йӕ чингуыты дӕр и. Ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы чингуытӕ чи сты, нӕ, Ӕхсары чингуытӕ, уыдон хъуамӕ алы скъолайы дӕр уой. Мӕ сӕ алы скъолаты дӕр уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсой. Мӕ уыдонӕй иу-дыууӕ кӕд нӕ райса, уыйдтӕмӕ фылдӕр кӕстӕрты райс сӕхимӕ. Уымӕн ӕмӕ лӕг йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ иу заманы дзурӕм, ӕмӕ дам-иу едмӕ куы рацыдтӕн быдырмӕ, уӕд дам-иу рыскъӕфтӕ дӕр цыма мӕхи ныхӕстӕ мын кӕны. Уыцы рӕстӕг рыскъӕфтӕ чи сты, зонут ӕй сиуи, нӕ? Бирӕ зади. Бӕтӕхъойы хъӕуы дӕр, Заманхъулы къуыбыртыл дӕр. Ӕмӕ иу лӕг йӕхӕдӕг нӕ хордта, хордта-иу ӕвзӕрдӕртӕ, хуыздӕртӕ та-иу йӕхицӕн мӕн афтӕ зивӕг скодта, букеты хуызӕн. Мӕ сӕ ӕрхаста йӕ мадӕн. Уыдон дӕр мын куыддӕр дзырдта. Мӕ зӕгъын ӕй, мӕ ныхӕстӕ кӕныс, ӕз-иу афтӕ кодтон. Афтӕ-иу кодтон, нӕ-иу хорз-иу ратонон, зӕгъгӕ, мӕ дам, нӕ, уыдон, дам, мӕхи ныхӕстӕ сты. Мӕ уыцы хабӕрттӕ чи сты, уыдон хъӕуы абон хӕццӕгӕн кӕстӕртӕм. Гьер мӕ мад чындзы куы нӕма рцыди Хъуысатӕм, уӕд хӕстӕг сӕм царди. Ӕмӕ-иу авд загъта, сывӕллонӕй, зӕрондӕй, ногӕй кусын уарзтой. Кусаг уыдысты. Сӕ цӕхӕрадон, дам, сын-иу фаг нӕ кодта ӕмӕ, дам, ма-иу хъӕдыры бынмӕ дӕр азысты. Ибон-иу ӕмдзӕвгӕ кастӕн, иу сауцӕст бургал ныллӕг залх уӕрдоны ласы мах размӕ ӕрбарайдзаст бон. Мӕ зӕгъын, хай, зӕгъын, мама сӕгз хабӕрттӕ куы дзырдта. Сӕумӕцъӕхӕй, дам-иу хъӕдмӕ азыдысты хъӕды кӕрон, мӕ дзы-иу картоф дӕр, хъӕдур дӕр ныссагътой цыдӕртӕ. Верычкӕ чи у йӕхӕдӕг, уый сынк кӕнынмӕ рӕвдз уыди, тынг рӕвдз. Ӕмӕ сын-иу къахӕй сӕрмӕ йӕхӕдӕг дзаума бахуыдта. Геосы мысинӕгтӕ Ӕхсар уый фӕстӕ йӕ зарджыты раргом кодта, нӕ мӕнӕ мады ном, зӕгъгӕ, Йосы зарӕджы дӕ хуыд дзабырты базыдтон цӕуын, зӕгъгӕ, нӕ. Стӕй йын ӕмбырдгонд чиныг дӕр и, дӕ ном, зӕгъгӕ, мӕ хосы чиныджы ары йӕ Верчкӕйы, Зӕнджиаты Верчкӕйы рухс ном. О, Уый дӕр дзы, о, мӕ ныййарӕг, ӕз демӕ тыхджын дӕн, сты мын нӕ царды уӕззау дуӕрттӕ гом, цас фылдӕр ивылынц афӕдзтӕ, бонтӕ, уыйас рӕсугъддӕрӕй хъуысы дӕ ном. Мады темӕ, уый, уый, уый Ӕхсары хуызӕн йӕ мады ничи уарзта, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ равдысты архайӕг, курдиатджын зарӕггӕнӕг ӕмӕ уындджын артист, кӕддӕриддӕр дын фӕзӕгъын Эльбрус ахӕм ныхӕстӕ, кӕд заманхъуйлаг лӕппу нӕу, уӕддӕр Ӕхсары сфӕлдыстадӕн стыр аргъ кӕны, уый у Гуыбиаты Эльбрус. Стыр бузныг, Альбина, фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, стыр бузныг мӕн ацы ӕрмӕгмӕ мӕ кӕй ӕрбахуыдтат, мӕ ацы ӕрмӕджы кӕй дӕн, уый. Уый стыр кад у. Хсаримӕ, хъыгагӕн, афтӕ арӕх не мбӕлдыстӕм. Фӕлӕ зӕгъдзынӕн, 1990 фарӕстӕм азы уӕд, куыд ӕй зонӕм, афтӕ уӕлӕ радиокомитет уыди Горький уынгыл ӕмӕ ӕрбацыдтӕн Булатмӕ оркестрмӕ ӕмӕ кӕсын ӕмӕ тыргъы ӕрбацӕуы ахӕм ныллӕг лӕг, йӕ худ йӕ сӕрыл, афтӕмӕй, ӕмӕ йӕ фехъуыстон ӕй Ӕхсары кой. О, йӕ кой йӕ зыдтон, Булатӕй йӕ зыдтон ӕмӕ Ӕхсар бацӕйцыдис ӕмӕ мӕ фӕурӕдта. Ӕмӕ, дам, ты, дам, нӕ зарыдтӕ, ӕз знон мӕнӕ Булаты оркестримӕ ӕмӕ зӕгъын, о, уӕд райдыдтам зарын мады ном. Ӕмӕ уыцы мады ном, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы рӕстӕг ӕнцон зарӕн нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ дзы хъӕлӕсы миниуӕг иу хабар, фӕлӕ ма дзы хъуамӕ уа ӕнкъарӕн дӕр, стӕй мӕнӕ дыхани кӕй фӕхонынц, уый дӕр дзы хъуамӕ уа. Ӕмӕ мын уӕд афтӕ зӕгъы, ӕртӕккӕ, дам, дӕм ӕз ӕрбацӕудзынӕн ӕмӕ Булатмӕ ӕрбацыди оркестрмӕ ӕмӕ уым хъуыста уыцы зарӕгмӕ. Ӕз сӕм афтӕ дӕргъвӕтин ныхас кӕнон ма ӕз Ӕхсары, хъыгагӕн, иу цалдӕр хатты федтон. Фӕлӕ йӕ цы бонӕй федтон, уыцы бонӕй фӕстӕмӕ уыцы лӕгмӕ мӕ цыдӕр зӕды хуызӕн фӕкастис. Хъыгагӕн, абон не хсӕн нӕй, Смӕрдти уым сызгъӕрин талатӕ суадзӕд. Эльбрус, дӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ бавӕрдтай ацы зарӕджы мады ном. 11 азы фӕзарыдтӕ нӕ Булаты оркестримӕ. 11 азы Гӕздӕнты Булаты оркестры солистӕй бакуыстон. Ӕхсары тыххӕй бирӕ рӕсугъд ныхӕстӕ загътой мӕнӕ нӕ куырыхон хистӕртӕ, фӕлӕ йын ӕз зӕгъын бузныг. Бузныг зӕгъын Гӕздӕнты Булатӕн. Ацы рӕсугъд зарӕг Кимы фӕстӕ ӕз кӕй акодтон ӕмӕ абоны бон мӕ репертуары кӕй и, уый тыххӕй. Стыр бузныг сын зӕгъын. Дыууӕ дӕр нал сты не хсӕн ӕмӕ дыууӕ дӕр сызгъӕрин талатӕ суадзӕд. Куы араст вӕййӕм дард балцы нӕ кӕртӕй, Куы скурӕм искуы фӕндагыл нӕ къах, Дӕ сау дзыкку ысурс вӕййы нӕ мадӕй, Ӕмӕ вӕййӕм дӕ иунӕг катай мах. Ныййарӕг мад, ныййарӕг мад дӕ номыл, Мӕ цинтӕ мӕ мӕ сагъӕстӕ бӕттын. Ысфедтон хур дӕ къухтӕй хуыд хӕдоны, Дӕ хуыд дзабырты базыдтон цӕуын. Нӕ рухс фӕндты нын рӕстӕджы уынӕрмӕ Цъӕх арвы тынӕй къабатӕ хуыйӕм. Нӕхи сӕртӕ ысурс вӕййынц уӕддӕр ӕмӕ Нӕ мадӕлтӕн сывӕллӕттӕ вӕййӕм. Ныййарӕг мад, ныййарӕг мад дӕ номыл Мӕ цинтӕ мӕ сагъӕстӕ бӕттын. Ысфедтон хур дӕ къухтӕй хуыд хӕдоны, Дӕ хуыды дзабырты базыдтон цӕуын. Тӕхудиаг йӕ цин ӕмӕ рӕвдыдӕй кӕмӕн бантыст дӕу самонджын кӕнын. Фӕлӕ нын хай куы нал вӕййы дӕ уындӕй, уӕд эх, мӕ бон, куыд тынг зын у цӕрын. Ныййарӕг мад, ныййарӕг мад дӕ номыл, Мӕ цинтӕ мӕ мӕ сагъӕстӕ бӕттынӕй Ысфедтон хур дӕ къухтӕй фыдхӕдоны, Дӕ худы сабырты базыдтон цӕуын. Ныййарӕг мад, мӕ цард уалдзӕджы зарӕг. Ирон адӕмӕн йӕ бирӕ рӕсугъд зарджытӕ йӕхи чи бауарзын кодта, уыдонӕй иу у нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Илурты Римӕ. Римӕ, уой тыххӕй Ӕхсар дӕу уӕлдай буз кодта кӕддӕриддӕр. Ӕмӕ абон ды дӕр барӕвдау дӕ ныхасӕй, Ӕхсар. Гыццыл чызг куы уыдтӕн, скъоламӕ куы цыдтӕн, уӕд йӕ хъӕлӕс ын зыдтон, фӕлӕ йын йӕхи нӕ зыдтон. Уый фӕстӕ нӕ базонгӕ кодта Мыстулаты Иринӕ, уый дӕр нал ис. Рухсаг уӕд. Ӕмӕ фыццаг хатт куы сымбӕлдыстӕм, уӕд ӕм афтӕ кастӕн, ме мхъуыстон. Ӕмӕ фыццагӕн йӕ хъӕлӕс нӕ зыдтон, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цытӕ дзырдта, уымӕ уыйас нӕ хъуыстон, фӕлӕ йын афтӕ йӕ дыууӕ цӕстмӕ кастӕн ӕмӕ йӕм хъусынӕй не фсӕстӕн. Ӕмӕ уый дӕр уӕд, куы йӕ бамбӕрста, тынг зӕрдиагӕй хъусын, уӕд мын райдыдта дзурын. Хердам зарӕг куы зарай, уӕд дам ӕй афтӕ куы ӕмбарын кӕнай, ӕрдз дам дзургӕ кӕны Римӕ дзургӕ. Мӕ та йӕм хъусын зӕгъын, цымӕ цӕмӕй зӕгъы, цы дзы дзуры. Мӕ дам куыстмӕ хӕстӕг цардис, ӕмӕ дам куы рцӕйцӕуын, уӕд дам кӕсын ӕмӕ бӕлӕстӕм скастӕн ӕмӕ иу бӕлас иннӕимӕ ныхас кӕны. Ӕмӕ, дам, сын сӕ ныхӕстӕ дӕр бамбарын. Кӕм, дам, уарзондзинадыл фӕдзурынц, кӕм, дам, кӕрӕдзимӕ дӕр ахъаугъа вӕййынц. Мӕ ахӕм диссаджы хъуыст кодтон, стӕй, дам, донмӕ дӕр фӕхъусын, куы, дам, заргӕ фӕкӕны, куы, дам, цыдӕртӕ фӕзӕгъы адӕмӕн. Уымӕй дарддӕр дурты кой дӕр ракодта, афтӕ ӕрдзимӕ афтӕ ныхас кодта ӕмӕ мын афтӕ бамбарын кодта. Ӕмӕ-иу куы рцӕйцыдтӕн, ӕз дӕр уӕд иу бӕлӕстӕм кастӕн. Иу хабар ма Цымӕ зӕгъын, цытӕ дзурынц? Бӕлас тыхӕй хъуамӕ иу чызгимӕ фембӕлдаид, нӕ, ӕрыгонӕй. Ӕмӕ, дам, рацыдтӕн, афтӕ бӕлас дидинӕг калы мӕ баззади бӕласмӕ кӕсгӕ мӕ байрӕджы кодта. чызгмӕ уый ацыди. Ома, о, афтӕ тынг цӕмӕн мӕн йӕ зарджытӕм дӕр нӕ фӕхъусут. Алкӕм дӕр бӕлӕстӕ, сызгъӕрин хур, сызгъӕрин зӕхх. Фӕлӕ Ӕхсар ӕцӕгӕй дӕр йӕхӕдӕг уыди ӕцӕгӕй дӕр тынг сызгъӕрин адӕймаг Ӕхсар. Бӕргӕ ма куы уыдаид абон дӕр, уӕд ма бирӕ скодтаид. Уый дӕр ма зӕгъдзынӕн, йӕ зарджытӕ ахӕм ӕнцон зарӕн сты, уый мӕнӕ чифӕнды дӕр зӕгъдзӕнис. Цалынмӕ-иу сӕ ахуыр кодтон, мӕнӕ иу, иу хатт, дыууӕ хатт, ӕртыккаг хатт-иу ӕй наизусть зыдтон. Афтӕ рӕсугъд-иу сбадтысты, стӕй йын афтӕ ӕвӕрд уыдысты кӕрӕдзийы фӕд-фӕдыл ныхӕстӕ, ӕмӕ-иу ӕй уайтагъд сахуыр кодтон. Афтӕ ӕнцон ахуыр кӕнын уыдис йӕ зарджытӕ дӕр. Дӕ репертуары фыццаг зарджытӕй иу уыди ныййарӕгӕй амонд ӕмӕ адӕмы зӕрдӕты иу скъахтай уыцы зарӕгӕй бынтон. О, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр Ӕхсармӕ Ирӕйы фӕрцы. Тынг арӕхӕй фӕдзуры мӕ ма йыл худгӕ дӕр фӕкӕнынц. Зӕгъын дзы, мӕ бон нал у ацы зарӕгӕй. Сахуыр ӕй зӕгъын кодтон, алцыдӕр раст зарын, уӕддӕр та мын-иу Ирӕ афтӕ, нӕ, нӕма у цӕттӕ, нӕма у. Ӕхсӕз мӕй фӕкуыстам уыцы зарӕгыл. Римӕ, мад кӕмӕн нӕй, уый йӕ хъӕлӕсӕй афтӕ тынг никуы сисдзӕнис. Мӕнӕ дам ӕй ды куыд хъӕрӕй азарыс, мӕ йӕ куыд буцӕй азарыс. Ӕмӕ уӕд ыл ныхъхъуыды кодтон. Мӕ зарджытӕ иууылдӕр Ӕхсар кӕй ныффыста, уыдонмӕ ӕппӕт-ӕппӕты хуыздӕр азтӕ. Мӕ мадмӕ мӕ фыдимӕ куы фӕцардтӕн, уый. Ӕмӕ йын сӕ афтӕ дыууӕ-ӕртӕ ныхасӕй загътон. Мӕ мӕм-иу иу къуыри фӕстӕ дзуры, Дӕ зарӕг, дам, цӕттӕ у. Ӕмӕ ой, уыцы зарӕг уыдис дыууӕ сызгъӕрин базыры, мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд. Афтӕмӕй райгуырдис. Римӕ, ӕвӕццӕгӕн, Ӕхсары сфӕлдыстад сразӕнгард кодта дӕ хъӕбулы, Роберты, ӕмӕ Роберт дӕр Ӕхсары ныхӕстыл ныффыста диссаджы фӕлмӕн зарджытӕ, нӕ? Уыдонӕй иу у мады зарӕг, нӕ? Дӕхӕдӕг ӕй зарыс? Мады зарӕг у. Емӕ нын ӕй уӕ хорзӕхӕй абон балӕвар кӕнут еуц фӕлмӕн зарӕг. Табуафси. Хъӕугӕрон федтон нӕудзар хӕхты раз. Фӕндагмӕ хӕстӕг гуыбырхуыз бӕлас. Уый кӕд мӕ мад у, миййаг кӕд тыхсы, Уарзон хъӕбулмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Дунейы хӕрзтӕн сӕ диссагдӕр мад, Цардӕн йӕ цин уый, цардӕн йӕ ад. Мадӕн йӕ уарзтӕй у зӕрдӕ бӕрзонд, Мады фӕлмӕн уарзт нӕ кӕны зӕронд. Мадӕн йӕ уарзтӕй у зӕрдӕ бӕрзонд, Мады фӕлмӕн уарзт нӕ кӕны зӕронд. Рагбонтӕ арӕх ӕрбайхъусын ӕз царды уылӕнтимӕ мады хъӕлӕс. Мад цыма раджы куыд уыди кӕддӕр, афтӕ мӕм дзуры, фӕдзӕхсы цыдӕр. Мад цыма раджы куыд уыди кӕддӕр, афтӕ мӕм дзуры, фӕдзӕхсы цыдӕр. Амондӕй исчи уыди кӕд ӕххӕст, мад рӕвдыдӕй, уӕд мадӕй ӕрмӕст. Йе сырд йӕ бахудтӕй схъарм вӕййы дур, йе схуысты ныхасӕй дӕр ракӕсы хур. Йе сырд йӕ бахудтӕй схъарм вӕййы дур, йе схуысты ныхасӕй дӕр ракӕсы хур. Хъӕугӕрон федтон нӕудзар хӕхты раз, Фӕндагмӕ хӕстӕг гуыбырхуыз бӕлас. Уый кӕд мӕ мад у, миййаг кӕд тыхсы, Уарзон хъӕбулмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уый кӕд мӕ мад у, миййаг кӕд тыхсы, Уарзон хъӕбулмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уарзон хъӕбулмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Зарӕг ӕмӕ уарзондзинад кӕрӕдзийы хъӕздыг кӕнынц. Зарӕг уарзондзинадӕн дӕтты хъӕлӕс, уарзондзинад та зарӕгӕн дӕтты мидис. Уыцы иудзинад хуымӕтӕг аивад уӕлдай хъомысджындӕр кӕны. Фӕрынчын ме рдхорд усгуры хынцъымӕй, Суанг боны цъӕхмӕ фесӕфы йӕ фын. Тӕккӕ райсом ын хуры чызгмӕ курӕг Ирон хӕдзармӕ минӕвар цӕуын. Кӕмдӕр фӕсхохы дадзы суадон гуырӕй, Вӕййы сӕрдыгон дзаг мӕйы ӕнгас. Тӕхуды ӕмӕ амондимӕ иумӕ Ирон чызджытӕн уыцы мӕй ӕрхӕсс. Ирон чызджытӕн амондимӕ иумӕ уыцы мӕй ӕрхӕсс. Хӕххон уыгӕрдӕн уалдзӕгау цъӕхбазыр, гъей, Йӕ дидинджытӕ стъалыты ӕнгӕс. Тӕхуды ӕмӕ амондимӕ иумӕ, гъей, Ирон чызджытӕн стъалытӕ ӕрхӕсс. Ирон чызджытӕн амондимӕ иумӕ стъалытӕ ӕрхӕсс. Уакӕсай нӕ рухс Иры бӕстӕмӕ, гъей, Уӕд уыцы рухсы уе стыр фарн дӕр ис. Сымах фӕсурут усгурӕн йӕ сагъӕсӕй, Сымах фӕсурут рынчынӕн йӕ низ. Ирон чызджытӕ алкӕмдӕр уӕ цинӕй Нӕ зӕрдӕты сымах ссудзут арт. Уӕ къухты хъарм, уӕ худгӕ цӕстынгасӕй, гъей, У афтӕ уарзон, афтӕ рӕсугъд цард. Ирон чызджытӕй у афтӕ уарзон, афтӕ рӕсугъд цард. Ирон чызджытӕй у афтӕ уарзон, афтӕ рӕсугъд цард. Чеджемты Ӕхсарӕн ахӕм ӕнкъараг зӕрдӕ уыди, ӕмӕ Хъуысаты Эльвирӕ, нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Эльвирӕ, куы фӕзары йӕ зарджытӕ, уӕд ӕз дис фӕкӕнын, уый нӕлгоймаг уӕвгӕйӕ, афтӕ-иу куыд банкъардта чызджы зӕрдӕ. Эльвирӕ, ды цӕй афтӕ срӕсугъд кӕныс дӕ аив хъӕлӕсӕй ӕмӕ мӕнӕн ӕнӕ цӕссыг ӕркалгӕ уыцы зарджытӕм мӕ бон нӕ вӕййы хъусын. Бузныг, стыр бузныг, Альбина. Хӕс рӕсугъд равдыст кӕй цӕттӕ кӕнут. Ӕцӕг ирон, Ирыстоны кадджын, мӕ уӕлдайдӕр заманхъуйлаг. Заманхъулы кӕд нӕ райгуырдтӕн, уӕддӕр мӕм афтӕ кӕсы, цыма хём алы хӕдзар дӕр Хъуысатӕй цӕры, стӕй Хъуысатӕн махӕн хӕстӕг у, зӕгъгӕ. Афтӕ мыл-иу бацин кодта, раст цыма мӕнӕ йӕ мады зӕнӕг дӕн, йӕ та мӕнӕ тынг хион ын дӕн, афтӕ мыл-иу бацин кодта ӕмӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Ныхӕстӕ-иу куы ныффыста, уӕд ӕй Иу хатт бакӕсдзынӕ, дыууӕ хатты бакӕсдзынӕ ӕмӕ райсомӕй Римӕ раст загъта, куы сыстай, уӕд ын уже йӕ ныхӕстӕ бахъуыды кодтай. Херсӕ дӕсгай азты куы нӕ зарай, хер кӕд ныффыста уӕртӕ нӕ, цас, цас рацыди. Хёддӕр гӕххӕтмӕ дӕр не ркӕсдзынӕ, йӕ чиныгмӕ дӕр не ркӕсдзынӕ, фӕлӕ сӕ хӕфты мӕнӕ раст цыма сӕ дысоны йӕ ахуыр кодтай, зӕгъгӕ, хӕфты зӕрдыл лӕууынц. Йе йӕхӕдӕг куыд фӕлмӕн ныхас кодта, мӕ куыд фӕлмӕн адӕймаг уыди, йӕ зарджытӕ дӕр афтӕ сты. Лирикон, мӕ мӕ зӕгъын фӕнды, иу изӕр ӕрбадзырдта мӕ афтӕ зӕгъы, Эльвирӕ сызгъӕрин фестай, афтӕ-иу дзырдта уыцы фӕлмӕнӕй. Байхъус ма, мӕнӕ ныхӕстӕ ныффыстон ӕмӕ ма сӕм байхъус. Мӕ мын сӕ бакасти. Мӕ уыдысты тынг рӕсугъд ныхӕстӕ. Фӕлӕ уыдысты нӕлгоймагы номӕй, нӕ? Ерсы хъуамӕ нӕлгоймаг азӕгъта. Зӕгъын, о, Аллах, зӕгъын, ӕхсар тынг рӕсугъд ныхӕстӕ сты, фӕлӕ зӕгъын сӕ хъуамӕ нӕлгоймаг азара. Ӕмӕ иу гыццыл паузӕ мӕ афтӕ зӕгъы, бамбӕрстон дӕ, Эльвира, бамбӕрстон дӕ, хорз. Ой, дыккаг бон аст сахаты дӕр нӕма уыди мӕ дын хӕдзары телефон ныдзӕрӕнггӕрӕг кодта ме систон мӕ та загъта, Эльвира, дӕ райсом хорз сызгъӕрин фестай, кӕй райсом, уый хорз. Ӕртӕккӕ ма дӕр байхъус, зӕгъгӕ, загъта. Ӕмӕ кӕддӕры уалдзӕг ныхӕстӕ ӕхсӕвӕй райсоммӕ фыст ӕрцыдысты. Мӕ ма дзы Елхоты кой дӕр и, мӕм уый цы тынг ӕхсызгон уый мын цы тынг ӕхсызгон вӕййы. Гъер ахӕм ӕхсар уыди. Бирӕ зарджытӕ ныффыста Ӕхсар. Уӕд та мын иу зарӕджы ныхӕстӕ афтӕ мӕ загъта, нӕ сыхаг сӕ сыхӕгтӕм уыди ӕмӕ, дам, куыстӕй ӕрбацыди сӕ хӕдзар хицау. Уый уыди Римы Къуыллыты Мурик. О, мӕ уыди махӕн не сиахс, Хъуысаты сиахс. О, Гъемӕ, дам, Зарка, Зарка, о. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, гъер Мурик куы рбацыди куыстӕй фӕлладӕй, быдырӕй ӕрбацыди, гъер тракторист уыди, тракторыл куыста. Гъемӕ цинтӕ кӕнынц кӕрӕдзийыл мӕ загъта, Ӕхсар, ӕрбайхъус ма мӕм, зӕгъгӕ, загъта. Бӕласыл фыссыс, цъиуыл фыссыс, дидинӕгыл фыссыс, уарзондзинадыл фыссыс, ӕппындӕр дам мӕнӕ хуымӕтӕг зӕхкусӕгыл ӕппындӕр ома ныффыссӕн нӕй, зӕгъгӕ. Гъер афтӕ райгуырди ӕгас цумӕ бӕлццон, зӕгъгӕ. Гъемӕ уый ортӕ кӕд фыст ӕрцыдис, фӕлӕ мӕнӕ Сосланӕн бузныг зӕгъын, стыр бузныг, афтӕ мын бакодта, Хосы Ӕхсар цы ныхӕстӕ ныффыста, ахӕм ныхӕстӕ дын ничуал ныффысдзӕни, зӕгъгӕ, загъта ӕмӕ мын раст загъта. Мӕ сӕ ног уд бауадзӕм, зӕгъгӕ. Ӕгас цумӕ бӕлццон дӕр, о, стӕй мӕнӕ кӕддӕры уалдзӕг арвӕй цы курын. Рӕстӕг, уый та мӕнӕ Белайы руаджы, о, ныхӕстӕ сты Ӕхсары ныхӕстӕ, музыкӕ та сыл ныффыста Диссаджы мидисджын зарджытӕ сты се ппӕт дӕр. Арф хъуыды. Ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды, Хёй, Кӕд Ӕхсар абон немӕ нӕй, уӕддӕр цалынмӕ ирон адӕймаг цӕра, цалынмӕ зарджытӕ уой, хёдмӕ Ӕхсарӕн йӕ ном рох никуы уыдзӕни. Мах сӕ куы нал зарӕм, уӕддӕр мах цы зарджытӕ нын ныффыста ныхӕстӕ, йодон фӕлтӕртӕ зардзысты, ӕнустӕм цӕрдзӕн Ӕхсарӕн йӕ ном. Цы гӕнӕн и, ӕгӕр раджы ацыди, эх, ӕз уый куы зыдтаин, мӕ афтӕ раджы ацӕудзӕн, уӕд ӕз Ларисӕ ӕхсӕв фынӕй дӕр нӕ уагътаин ӕмӕ мын кӕддӕр уалдзӕг ӕхсӕвӕй райсоммӕ куыд ӕфстай, афтӕ йын-иу фыссын кодтай. Иннӕ зарджыты дӕр. Фӕлӕ мын... Фӕлӕ бузныгӕн цы цал зарӕджы ныхасы мын ныффыста, уымӕн дӕр ын зӕгъын ӕз бузныг ӕмӕ цы мӕрдты дӕ хсариом сызгъӕрин талатӕ суадз, тынг зӕрдиагӕй дын сӕ зардзыстӕм, цалынмӕ нӕ бон уа хиуӕдмӕ. Бузныг, Эльвирӕ, ӕмӕ дӕ рӕсугъд зарджытӕй иумӕ хъусӕм. Ахӕм рӕсугъд уалдзӕгӕй никуы дӕ бӕсты. Уалдзӕг фӕндырдзагъдауӕй баззад мӕ сагъӕсты. Уӕдӕ цӕй диссаг дӕ, базырджын азты рад, хурхӕтӕн афонӕй бамбӕрстон уарзтад. Зӕххыл кӕй мысыдтӕн, арвыл кӕй агуырдтон, дӕлӕ стыр Елхоттӕй хъазт уый базыдтон. Уый кӕд цӕргӕс уыди, стъалы уыд, мемӕ нӕ скафгӕй, нал лӕууыд, нал лӕууыд. Фестӕй нӕртон симдӕй, фергом и уалынмӕ, Фергомдӕр бӕласауӕй, дидинӕг калынмӕ. Фӕлӕ чызджы зӕрдӕй йе стыр цин не вдыста, Уды дзӕнгӕрӕгтӕй амонд нӕ фехъуыста. Цӕргӕсмӕ си цӕргӕсы атахти азтимӕ, Мӕ уд мын ахастай, оххай, йӕ уарзтимӕ. Ахӕм рӕсугъд уалдзӕгӕй никуы уыд а бӕсты. Уалдзӕг фӕндырдзагъдауӕй баззад мӕ сагъӕсты. Уалдзӕг фӕндырдзагъдауӕй баззад мӕ сагъӕсты. Уалдзӕг фӕндырдзагъдауӕй баззад мӕ сагъӕсты. Нӕ студийы уазджытӕ абон сты Ӕхсары чи зыдта, стыр аргъ ын чи кодта, йе сфӕлдыстадӕн, стӕй куыд адӕймаг, йе нкъараг зӕрдӕйӕн. Йӕм ис Ӕхсарӕн йӕ цардӕмбал Ларисӕ, стӕй мӕнӕ Лизӕ. Ларисӕйӕн бузныг кӕддӕриддӕр фӕзӕгъын уый тыххӕй, ӕмӕ йын йӕ сфӕлдыстадон бынтӕ афтӕ рӕвдаугӕ хъахъхъӕныс ӕмӕ сын адӕмы размӕ цы афтӕ рахӕссыс рӕсугъдӕй. Ӕмӕ дын уый тыххӕй абон дӕр ӕз бузныг зӕгъын. Ларисӕ цы лӕггад фӕкодта, уымӕн уый стыр диссаг у. Стӕй ма Георӕн дӕр, мӕ дын Ларисӕ мӕнӕ ам адӕм раз, стӕй Ирыстон дӕр ӕмхъус сты. Мӕ дын зӕгъын стыр бузныг. Уый алы адӕймаг нӕ кӕны, фӕлӕ дӕр ирон мад ӕмӕ фыдӕй гуырдтӕ ӕмӕ иумӕ дӕр уыйас дзӕгъӕлы нӕ цардыстут мӕ кӕрӕдзи дӕр уый тыххӕй не мбӕрстат, уымӕн ӕмӕ дыууӕ дӕр уыдыстут иу адӕймаджы хуызӕн. Ӕмӕ дын стыр бузныг. Ӕмӕ ирайрагӕй нӕ федтон Ларисӕ, абонӕй федтон ӕмӕ дын бузныг иу хатт ма. Йӕ зарджытӕ чи сты, уыдон алырдыгӕй дӕр хъуысынц ӕмӕ ӕз ӕнӕфыстӕй базонын, адон сты Ӕхсары фыстытӕ, адон ныффыста Ӕхсар, Ӕхсары ныхӕстӕ. Ӕмӕ уыдон уый иста уырдыгӕй, мӕнӕ йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд йӕ алы фарс чи цард Заманхъулы, уыцы кар адӕм, уыдонӕй сӕ иста ӕмӕ цӕмӕндӕр гӕсгӕ Эр иу ран йӕ фарсыл дӕр хуыссы Заманхъулы къуыбырыл. Афтӕ мӕгуыр лӕмбынӕг каст кӕны. Ӕмӕртӕккӕ бакӕсут, йӕ сӕрзонд ын баэд кӕ бамбарсы дзы уый, уӕд ӕрмӕстдӕр дзуайтӕ ӕмӕ Заманхъулы бирӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ Заманхъулы зарын ӕмӕ кафын куыд хъуыса, ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ахӕм лӕг уыдис. Лиза гыццыл чырговгӕйӕ Ӕхсарӕн уыйас фӕлӕггад кодта. Уыйас фӕлӕггад кодта йе фсымӕр Георӕн ӕмӕ хи сывӕллӕттӕ дӕр уый цӕг у, афтӕ нӕ балӕггад кодтаиккой. Стыр бузныг ын уый тыххӕй, уыйас адӕймагдзинадӕм кӕй уыди уыцы гыццыл чызгмӕ. Уый тыххӕй, стӕй йӕ мадӕн та уӕлдай бузныг, уымӕн мӕ схъомыл кодта ахӕм дзӕбӕх чызджы. Абон мӕнӕн мӕ зӕрдӕ ис бузныг зӕгъын мӕнӕ телекомпанийӕн, Альбина дӕуӕн, куыд амонӕг, куыд мӕнӕ Зелимӕн, кӕцы уыдис кӕдфӕндыдӕр ӕхсарӕн йӕ фарсмӕ. Ӕмӕ абон хам чи рымбырди, уыцы адӕм иууылдӕр уыдысты царды мидӕг Ӕхсары фарсмӕ. Абон Ӕхсары ном цӕры уыдоны руаджы. Йӕ зарджытӕ йын зарынц, йӕ ном ын нӕ рох кӕнынц ӕмӕ бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Бӕрзонд уӕларвӕй сыстъалы куырддоны, Ӕз кӕй агуырдтон, амонд кӕй хуыдтон, сауон бонвӕрнон, уый зӕххы ссардтон, эй. Ӕгас цу, ӕнӕхӕсгон чызг уазӕгей, мӕ амонды хай Хуыцауы лӕвар, эй. Дӕуӕй срӕсугъд мӕ царды уалдзӕгей, ды байгом кодтай мӕ зӕрдӕйы дуар, эй. Ӕз кӕй агуырдтон мӕ рухс изӕрты, ирон фӕндыры сызгъӕрин зӕлты уыцы чызгимӕ мӕн кафын фӕнды. Ӕгас уӕдӕ хӕсгон чызг уазӕгей, мӕ амонды хай Хуыцауы лӕвар, дӕуӕй срӕсугъд мӕ царды уалдзӕгей, ды байгом кодтай мӕ зӕрдӕйы дуар. Уарзондзинады бӕрзонд стъалы, дӕ сау цӕстыты тӕмӕнтӕ калы, ӕз кӕй агуырдтон сауон бонвӕрнонӕй. Ӕгас уӕдӕ хӕсгон чызг уазӕгей, мӕ амонды хай Хуыцауы лӕвар, дӕуӕй срӕсугъд мӕ царды уалдзӕгей, ды байгом кодтай мӕ зӕрдӕйы дуар. Рӕсугъд мӕ царды уалдзӕгӕй, ды байгом кодтай мӕ зӕрдӕйы дуарӕй. Ӕгас уӕдӕ хӕсгон чызг уазӕгӕй, мӕ амонды хай Хуыцауы лӕварӕй. Дӕуӕй срӕсугъд мӕ царды уалдзӕгӕй, ды байгом кодтай мӕ зӕрдӕйы дуарӕй. Ӕхсар зарыд йӕ райгуырӕн Ирыстоныл, йӕ намысджын адӕмыл ӕмӕ йӕ алымыты ӕрдзыл. Йӕ алы уацмысы дӕр-иу бавӕрдта йӕ зӕрдӕйы цӕхӕр ӕмӕ ӕгӕрон уарзондзинад. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны ахӕм зарӕггӕнӕг кӕнӕ композитор нӕ разындзӕн, йе ргом Чеджемты Ӕхсары мидисджын поэзимӕ чи нӕ раздӕхта, йе мдзӕвгӕтыл ын зарджытӕ фыстой Гӕздӕнты Булат, Реуазты Сима, Мыстулаты Иринӕ, Соппойты Владимир, Евгений Воложанин, Золойты Белла ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр автортӕ. рӕсугъд бӕрзонд у, эй, чызгай кӕрӕнмӕ мӕ фӕндаг конд у, эй. Эй, хӕдзар ракӕс, бакӕн дӕ дуӕрттӕ, эй, фервитын абон мӕ минӕвӕрттӕ, эй. Мӕ зӕрдӕ абон рӕсугъд бӕрзонд у, эй, чызгай кӕрӕнмӕ мӕ фӕндаг конд у, эй. Эй, хӕдзар ракӕс, бакӕн дӕ дуӕрттӕ, эй, фервитын абон мӕ минӕвӕрттӕ, эй. Зӕрдӕйы зарӕг фестад уӕларвон, эй, чызджыты хуыздӕр мӕнӕн мӕ уарзон, эй. Йӕ рухс цӕсгомӕй мӕйтӕ мӕ хуртӕ, эй, мӕнӕн фӕкӕсынц мидбылты хуртӕ, эй. Сӕууон дидинӕг йӕ бакаст йӕ кӕс, эй, бынтон ӕмбисонд йӕ фӕлмӕн ныхас, эй. Сау хохӕй сызгъӕрин хуры ркаст, Комыстын цӕйдоны хивӕнд хъазт. Фесхъиуынц йӕ уылӕнтӕ нӕргӕ, Цӕйдоны цӕйы комы зӕрдӕ. Фесхъиуынц йӕ уылӕнтӕ нӕргӕ, Цӕйдоны цӕйы комы зӕрдӕ. О, цӕйдон кӕсын та дӕм кӕсын, Демӕ ма ӕрфӕндыди тӕхын. Айсӕфти мӕ рыстуӕнгты фӕллад, Цӕйдоны дӕ базыртӕ мын ратт. Айсӕфти мӕ рыстуӕнгты фӕллад, Цӕйдоны дӕ базыртӕ мын ратт. Амонд мӕм цӕйы комӕй ӕрцыд, Рухс хурау йӕ конд ӕмӕ йӕ уынд. Хорз чызгыл сӕрӕн дзурӕг хъӕуы, Цӕйдон дӕ минӕвар фӕуы. Хорз чызгыл сӕрӕн дзурӕг хъӕуы, Цӕйдон дӕ минӕвар фӕуы. Сау хохӕй сызгъӕрин хуры ркаст, Уый хур нӕу, уый у мӕ судзгӕ уарзт. Ӕмӕ мын мӕ зарӕджы хъӕлӕс Цӕйдон мӕ уарзонмӕ фӕхӕсс. Ӕмӕ мын мӕ зарӕджы хъӕлӕс Цӕйдон мӕ уарзонмӕ фӕхӕсс. Сау хохӕй сызгъӕрин хуры ркаст, Комыстын цӕйдоны хивӕнд хъазт. Фесхъиуынц йӕ уылӕнтӕ нӕргӕ, Цӕйдон цӕйы комы зӕрдӕ. Фесхъиуынц йӕ уылӕнтӕ нӕргӕ, Цӕйдон цӕйы комы зӕрдӕ. Ацы фыдӕлты зӕхх ирон фарнӕй кадджын, Зӕрдӕйӕн уарзон у, зӕрдӕйӕн адджын. О, амонд ӕрцӕра дӕ фӕрнӕйдзаг зӕххыл мӕ фыдӕлты бӕстӕй. Тӕхуды мӕ риу, дӕ уаккаг куы ссарин зӕрдӕбын ныхӕстӕй. Райгуырӕн бӕстӕйы мӕ зӕрдӕйы зарӕг уӕлӕрвтӕм ӕххӕссы. Нӕ ирон зӕххӕн мӕм йӕ фӕндаджы дур дӕр сызгъӕрин куы кӕсы. зӕрдӕйы уаг. Макӕй фӕриссын кӕн, взӕрдзинад ма ракӕн, хорзӕн ӕрмӕст уый дӕр фаг. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ уый мады ӕнгӕс у, кӕд уымӕн у адджынӕй. Мӕ фыдӕлты зӕххӕн кӕд мады хъӕлӕс и, уӕд уымӕн у кадджынӕй. Ацы нӕртон зӕххыл нӕ фыдӕлты намыс хуры мӕсыгау лӕууы. Адӕмы цӕсгӕмттӕй цардмӕ цы рухс кӕлы, уый нӕм фыдӕлтӕй цӕуы. Кӕстӕры барӕвдау, бацин кӕн хистӕрыл, цард у ӕгъдауӕй ӕххӕст. Райгуырӕн бӕстӕйы амондӕн чи цӕры, амондджын уый у ӕрмӕст. Нӕ равдысты архайынц алы кары артисттӕ. Нӕ иннӕ уазӕг Гӕзауты Георгий. Георги, ды хауыс кӕстӕр фӕлтӕрмӕ, нӕ? О, ӕз хауын кӕстӕр фӕлтӕр артисттӕм. Хъыгагӕн, Хсаримӕ ӕз зонгӕ нӕ уыдтӕн, фӕлӕ рагӕй дӕр мӕ гыццыл ерымӕн уарзын йӕ фыст зарджытӕ ӕмӕ сӕ абон дӕр зарын. Мӕ сӕ иу у хъӕууон изӕртӕ. Абон нын балӕвар кӕндзынӕ уыцы зарӕг, нӕ? Балӕвар кӕндзынӕн. Табуафси. Куыд диссаг сты хъӕууон изӕртӕ, базырджын кӕнынц усгуры зӕрдӕ. Ирон фӕндырдзагъд дӕ уатӕй хъуыстон, ӕз та дыл чызгай мӕ зарӕг фыстон, мӕ зарӕг фыстон рудзгуыты рухсмӕ, ӕстъалытӕ мӕ фӕлмӕн мӕй рухсмӕ, мӕ зарӕг фыстон зӕрдӕйы зӕлтӕй, дӕ фӕндырдзагъды рӕсугъд уылӕнтӕй. Нанайы буц чызг мӕ цӕстыл уайы, Куыд рӕсугъд уыдтӕ дӕ цъӕх къабайы, Цыма райгуырдтӕ усгурты мӕтӕны, Сырх дидинӕгау дӕ сырх сӕрбӕттӕны. Дӕ бӕзджын дзыкку зулайы фастӕй, Куыд рӕсугъд уыдтӕ дӕ цӕстынгасӕй, Нӕма рох кӕны изӕрдалынгты, Куыд-иу ӕруадтӕн уӕ нарӕг уынгты. Уӕ рудзгуытӕн-иу сӕ ракомкоммӕ Мӕ зӕрдӕ нал каст мӕ зонды коммӕ. Фӕндыд мӕ чызгай уӕ кауы рӕбынӕй, Уӕ бал бӕлӕстӕн хъӕбыстӕ кӕнынӕй. Ирон фӕндырдзагъд цӕй тынг зынаргъ дӕ, Сызгъӕрин зӕлтӕй мӕ удмӕ тахтӕй. Мӕй та сындӕггай йӕ цалхы дзагӕй Дӕрдтыл фӕлгӕсыд бӕрзонд уӕларвӕй. Мӕ зарӕг фыстон рудзгуыты рухсмӕ, Стъалытӕ мӕ фӕлмӕн мӕйы рухсмӕ. Мӕ зарӕг фыстон зӕрдӕйы зӕлтӕй, Дӕ фӕндырдзагъды рӕсугъд уылӕнтӕй. Уӕ рудзгуытӕн-иу сӕ ракомкоммӕ. Мӕ зӕрдӕ нал каст мӕ зонды коммӕ, эй. Фӕндыд мӕ чызгай уӕ кауы рӕбыны, эй. Уӕ бал бӕлӕстӕн хъӕбыстӕ кӕнын, эй. Абон мӕнӕ нӕ студийы уазджытӕ стъалытӕ, стъалытӕ. Ирыстоны уарзон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ музыканттӕ. Уыдонӕй иу Ирыстоны адӕмон артист Дзуццаты Сослан. Сослан, ды дӕр Ӕхсаримӕ уыдтӕ зонгӕ. Уый цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, абон нӕм мӕнӕ бирӕ зарӕггӕнджытӕ ис ӕрыгон фӕсивӕдӕй. Уыдонӕй зонгӕ дӕр нӕ кодтой, никуы йӕ федтой, фӕлӕ йын уӕддӕр йе сфӕлдыстад уарзынц ӕмӕ уыдон дӕр йӕ зарджытӕ кӕнынц. Фӕлӕ ды та Ӕхсары зыдтай, куыд фӕзӕгъынц, лӕгӕй-лӕгмӕ. Емӕ дӕ хорзӕхӕй. Ӕхсаримӕ нӕ базонгӕ иу гыццыл худӕггомау уыди, раст куы зӕгъон, уӕд ӕз дӕр ын йӕ хъӕлӕс зыдтон ӕрмӕстдӕр радиойӕ. Радиойӕ уистытӕ куы дзырдта, уӕд ӕм-иу хъусгӕйӕ баззадтӕн цӕгӕйдӕр афтӕ. Хатгай-иу афтӕ уыдис ӕмӕ йын-иу йӕ хъуыды уыйас ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтон, фӕлӕ куыд музыкант, афтӕ йын-иу йӕ хъӕлӕсы тембр тынг мӕ зӕрдӕмӕ цыдис. Уый тыххӕй мӕ-иу дзургӕ кодта, фӕлӕ-иу йӕ дзырд та уыди йӕхӕдӕг зарӕджы хуызӕн. Римӕйы ныффыста мӕнӕ иу ног зарӕг «Амондмӕ фӕндаг», зӕгъгӕ. Уый уыдис фыццаг хатт Ӕхсары ныхӕстыл ӕз мӕхӕдӕг музыкӕ куы ныффыстон, уӕд. Зарӕг бацӕттӕ иу дзырдӕй ӕмӕ радиойы ӕмӕ Ӕхсар йӕхӕдӕг радиойы зарӕг фехъуыста. Ныр ӕз Ӕхсаримӕ зонгӕ уӕвгӕ дӕр нӕма уыдтӕн. Иу ахӕмы гордӕм радиокомитетмӕ бацыдтӕн ӕмӕ бацыдтӕн Гӕздӕнты Булатмӕ. Ӕмӕ Ӕхсар рацӕйцыдис ӕмӕ уый та мӕ зыдта, кӕцӕйдӕр мӕ зыдта. Ӕмӕ, дам, Сослан нӕ дӕ мӕ зӕгъын, хо. Ӕмӕ, дам, дӕ хабӕрттӕ куы фӕуай ам, зӕгъгӕ, уӕд, дам, ма-иу мӕм ссу уӕлӕмӕ, зӕгъгӕ. Йӕ кабинет та кӕдӕй хъуыды кӕнут, иуылдӕр дыккаг уӕладзыджы фӕрсты уӕлӕмӕ ссу радиокомитеты ӕмӕ дыккаг уӕладзыджы мӕм уырдӕм бацыдтӕн. Уый уыди мӕ фыццаг зарӕг ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр мӕт кодтон, рауади, нӕ рауади, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, нӕ фӕцӕудзӕн. Уый алы аивадон ӕмӕ аивады сфӕлдыстадон кусӕгӕн уый йӕ туджы ис. Дызӕрдыг фӕкӕн алы хатт дӕр, мӕн афтӕ абухгӕйӕ аивады мидӕг ницы ис равдисӕн. Стӕй уӕд Ӕхсар куыд лыстӕг ӕнкъарӕнтӕ зыдта, ӕмбӕрста ӕмӕ уарзта, аргъ сын кодта, уыдон дӕр абухгӕйӕ кӕнгӕ не сты. Ӕмӕ зӕгъӕм мын цымӕ цы зӕгъдзӕнис? Афтӕ тынг мӕ сбуц кодта Альбинӕ ӕмӕ мӕ фӕндырдзагъдӕн ахӕм аргъ скодта, ахӕм стыр аргъ мын мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ ахуыргӕнджытӕ иу дӕр никуы никӕд скодта. Афтӕ мӕ бӕрзонд систа. Ахӕм фӕндырдзагъдмӕ, дам, ныхӕстӕ дӕр ӕнцонӕй гуырынц. Ӕз, дам, дын дӕ цӕгъдтыты радиойы дӕр фехъусын ӕмӕ, дам, ӕй базонын. Мӕ та мӕм уый дӕр стыр диссаг фӕкаст, зӕгъын, куы зӕгъын, поэт уӕвгӕйӕ, фӕлӕ зӕгъын, куыд ӕнкъары, ома фӕндыр, ома ӕртӕккӕ афтӕ у, ӕмӕ уӕддӕр афтӕ уыди. Фӕндырдзӕгъдджытӕ бирӕ мӕнӕ профессионалон фӕндырдзӕгъдджытӕ иу фӕндырдзагъд иннӕ фӕндырдзагъдӕй нӕ иртасынц. Уый ӕз мӕхӕдӕг цалдӕр хатты федтон. Мӕ Ӕхсархой кӕй загъта, ууыл уый дӕр та арф хъуыдыйыл бафтыдта. Ома, йӕ уды, йӕ зӕрдӕйы ирон фӕндырдзагъд цавӕр бӕрзонд бынат ахста ӕмӕ уыдон иу иннӕмӕй куыд бӕрӕг кодта, зӕгъгӕ. Йемӕ мын загъта, гӕнӕн мӕ амалӕй мӕ демӕ фӕндид ма ноджыдӕр бацархайын, зӕгъгӕ. Хъыгагӕн, нӕ къухы нӕ бафтыд. Ме куы нӕ зонай, уӕд уыцы ныхӕстӕ мӕ хъустыл куы ауайынц, уӕд ӕй бӕлвырд базонын, куыд саразын хъӕуы, уый. Стыр бузныг дзы дӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы аивадон адӕймагӕн дӕр уый у стыр амонд. Йӕ царды мидӕг ыл ахӕм хӕрзӕмбӕлджытӕ куы цӕуа, куы мбӕла, мӕнӕ Ӕхсары хуызӕн зондджын, адӕмуарзаг, аивадуарзаг, аивад ӕмбарӕг ӕмӕ кӕстӕртӕн лӕггадгӕнӕг хистӕртӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ у алы адӕймагӕн дӕр ӕмӕ алы кӕстӕрӕн дӕр стыр амонд. Стыр бузныг, Сослан. Ахӕм рӕсугъд ныхӕсты фӕстӕ хъуамӕ ныртӕккӕ та байхъусӕм рӕсугъд зарӕгмӕ. Амондджын уый у, уый хонынц хъал. Царды кӕмӕн ис уарзон ӕмбал. Ӕмбалы зӕрдӕ рухс хурӕй конд, уалдзӕгау райдзаст арвау бӕрзонд. Ӕмбалы хорзӕх мӕ алы кӕйдӕр. Ӕмбалы зӕрдӕ рухс хурӕй конд, Уалдзӕгау райдзаст арвау бӕрзонд, Ӕмбалы хорзӕх алы кӕйдӕр уӕд. Хорз ӕмбал не скӕндзӕн маст, нӕ сайдзӕн никуы йӕ ард. Зӕрдӕтӕм чи хӕссы уарзт, ахӕмтӕ рухс кӕнынц цард. Иунӕг ӕлгъыст у иунӕг мӕгуыр, Иунӕджы ӕрцӕсауад быдыр. Никӕйы хъӕуынц йӕ цин, йӕ рис, Ӕмбалы зӕрдӕ цардӕмбис. Ӕмбалы хорзӕх уал кӕйдӕр уа. Никӕйы хъӕуынц йӕ цин, йӕ рис, Ӕмбалы зӕрдӕ царды ӕмбис, Ӕмбалы хорзӕх уал кӕйдӕр уа. Хорз ӕмбал не скӕндзӕн маст, нӕ сайдзӕн никуы йӕ ард. Зӕрдӕтӕм чи хӕссы уарзт, ахӕмтӕ рухс кӕнынц цард. Бӕлӕстӕн хъӕды сонт дымгӕ сиу. Бӕлӕстӕ бирӕ дымгӕ та-иу. Ӕмбӕлтты фарнӕй хох дӕр нӕры. Ӕмбӕлтты фарсмӕ амонд цӕры. Ӕмбалы хорзӕх уалы кӕйдӕр мад. Ӕмбӕлтты фарнӕй хох дӕр нӕры. Ӕмбӕлтты фарсмӕ амонд цӕры. Ӕмбалы хорзӕх уалы кӕйдӕр уад. Хорз ӕмбал не скӕндзӕн маст, нӕ сайдзӕн никуы йӕ ард. Зӕрдӕтӕм чи хӕссы уарзт, ахӕмтӕ рухс кӕнынц цард. Хорз ӕмбал не скӕндзӕн маст, нӕ сайдзӕн никуы йӕ ард. Зӕрдӕтӕм чи хӕссы уарзт, ахӕмтӕ рухс кӕнынц цард. Хорз ӕмбал рухс кӕны цард. Ӕмбалы хорзӕх уа алкӕй дӕр уӕд. Цас ма йын бантыстаид, ӕвӕдза, цас ӕвӕджиауы ныхӕстӕ ма бабастаид кӕрӕдзийы фӕдыл, ӕмӕ ма цал зарӕджы суагътаиккой цъӕх ӕвзартӕ поэтты бӕркадджын хуымы. Хуыцау, ӕвӕццӕгӕн, курдиӕттӕ куы уӕрста, уӕд Чеджемты Ӕхсар фыццаг рӕнхъыты бадт фӕци. Йӕ дзырдаивады, йӕ мелодикон рӕнхъыты ӕрдзон тыхӕй цъити дон фестадаид, бӕласы хус къалиу цъӕх сыфтӕр рафтыдтаид, зӕрдӕ та мигъы цъуппӕй уӕлдӕр фӕтахтаид. Чеджемты Ӕхсар не хсӕнӕй фӕхъуыд, фӕлӕ йе рмдзӕфӕй йӕхицӕн самадта арвылӕмбӕлӕг мӕсыг. Ӕмӕ йӕ рухс ном ӕнустӕм цӕрдзӕн канд йӕ хӕстӕджыты, йӕ хӕлӕртты зӕрдӕты нӕ, фӕлӕ йӕ бирӕвӕрсыг сфӕлдыстад уарзӕг дзыллӕты удты дӕр. Ӕхсар уыди ацы зӕххы тӕхгӕ стъалытӕй иу, ӕмӕ цалынмӕ ирон ныхас, ирон зарӕг цӕрой, уӕдмӕ ацы уарзон зӕххыл йӕ номы рухс нӕ бамынӕг уыдзӕн. Мӕнӕн царды стыр хъуыддӕгтӕ нӕ бантыст, фӕлӕ Хуыцау раттӕд Ирыстонӕн ахӕм амонд, ахӕм фӕсивӕд. Ӕмӕ уыдон ноджы кадджындӕрӕй куыд ахӕссой сӕ фыдӕлты хорздзинад. Ӕмӕ алы ирон хӕдзары дӕр куыд цӕра фарн, куыд цӕра амонд. Фыдӕлтӕ загътой, бӕстӕмӕ байхъус, ӕмӕ дзы кӕд фӕндыры цагъд зарын нӕ хъуысы, уӕд уый ӕгас бӕстӕ нал у. Фӕлӕ Ирыстонӕй фӕндыры цагъд дӕр куыд хъуыса, зарын дӕр куыд хъуыса, ӕмӕ нӕ ирон нуарджын рӕсугъд ныхас ӕнусты-ӕнусты куыд цӕра, ахӕм амонд не ппӕты дӕр уӕд. Ой, уӕрӕйдӕ, сызгъӕрин фӕндыры зӕлтӕ, Ой, уӕрӕйдӕ, ивылӕн дунейыл фӕрнӕй. Фӕндыры зӕрдӕйы уаг у царды, йӕ цагъд куы айзӕлы фӕрнӕй, уӕд арвыл судзынц мин цырагъы ӕмӕ бӕрзондӕй худы мӕй. Фӕуадзы комы дон йӕ зарӕг, фӕлӕ уый исдугмӕ бӕлццон ӕмӕ зӕххон рӕсугъддӕр зӕлтӕм ныхъхъусынц хӕхтӕ дӕр бӕстон. Фӕндыры зӕлтӕ, урс бӕлӕттӕ ивылын дунейыл фӕрнӕй. Фӕндыры зӕрдӕйы уаг у мбӕлттӕ, ӕнӕ фӕндыр фӕцӕрӕнӕй. Ӕрцӕры уалдзӕг ног нӕ хӕхты, Ыскӕны цъӕх фӕлыст быдыр. Мӕ зӕрдӕ басайы цъӕх рӕгъты, Куы ӕрцӕгъды ирон фӕндыр. Сызгъӕрин рухс зӕлтӕ мӕ удӕн ӕрхӕссынц диссаджы лӕвар. У цардӕн ӕ фӕндыр мӕ гуырдӕн, йӕ рӕсугъд зӕлты цӕры фарн. Фӕндыры зӕлтӕ, урс бӕлӕттӕ, ивылын дунейыл фӕрнӕй. Фӕндыры зӕрдӕйы уаг у мбӕлттӕ, ӕнӕ фӕндыр фӕцӕрӕнӕй. Мӕ зӕрдӕ дондзастӕй йӕ мигъау царды уӕзӕй вӕййы фӕллад. Уӕддӕр фӕндыры зӕлтӕ фарнау ссарын зӕрдӕмӕ фӕндаг. Ӕз дын дӕ нӕртон хъару хатын ӕмӕ дӕ сӕрайӕ цӕрын. Дӕу стырдӕр амондыл нымайын, мӕ цард дӕ зӕлтимӕ бӕттын. Фӕндыры зӕлтӕ, урс бӕлӕттӕ, ивылын дунейыл фӕрнӕй. Фӕндыры